baai cieŋ bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt thukar jale. Nyan yak tiŋ ke guɔm dhuru. Yen ke thukar tiŋ baai cieŋ bï kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt thukar jale. Ka yï nuɔm looi, ka ya rëër ë riëëu wac ye wën cï piɔ̈ɔ̈th dhiɛl, ku arëër ke cieŋ paande. Nyan ë wun ë dhɔ̈ŋ bam nɔŋ guur riëëu. Ee tiɛŋ adhɛŋ tiŋ ë baai cieŋ abï baai la ayo. Nyan ë wun ë mawur anɔŋ guur riëëu. Ee tiɛŋ adhɛŋ tiŋ ë baai cieŋ abï baai la ayo. Nyan ë wun ë jiëŋ dhïn nɔŋ guur riëëu. Ee tiɛŋ adhɛŋ tiŋ ë baai cieŋ abï baai la ayo. Alɛɛr paan ë Gäi Jɔŋ ka cuɔl Maŋaram, paan ë Dhïn Jɔŋ ka cuɔl Mabor Ayaŋ dan ka cuɔl Mabor Agut Ajaŋ. Alɛɛr paan ë Gäi Jɔŋ ka cuɔl Maŋaram, paan ë Dhïn Jɔŋ ka cuɔl Mabor Ayaŋ dan ka cuɔl ku Mabor Agut Ajaŋ. Aba lɛɛr pan cuai, aba yen mïth ke bäny, yen ŋuɔn Ayaŋ, Malual Makuany Arɔŋ Yɔm, Malual ŋuɔn Ayɔm. Aba lɛɛr pan cuai, aba yen mïth ke bäny, yen ŋuɔn Ayaŋ, Malual Makuany Arɔŋ Yɔm, Malual ŋuɔn Ayɔm. Ayan aba guath wurec. Ayan pan kuɛɛk ku baraŋ aba guath, wa bï tik wun agɔŋ, wa bï tik agur bäär, loku pan riääk baai, wa bï tem agudɛn ë buɔɔr. Ayan abï luɔny ɛn ë Makur Ayaŋga, Malony Macar Jɔk, Anhiëën Jɔk, ka cuɔl Atɔny Gäräŋ, acie nya puɔt Mabur, acɔl Gäi Jɔk. Ai ɣɔ̈k ke pan ka cuɔl dït. Ayan aba kuath wurec. Ayan pan kuɛɛk ke baraŋ aba kuath. Wa bï tik wun agɔŋ, wa bï tik agur bäär, loku pan riääk baai, wa bï tem agudɛn ë buɔɔr. Ayan abï luɔny ɛn ë Makur Ayaŋga, Malony Macar Jɔk, Anhiëën Jɔk, ka cuɔl Atɔny Gäräŋ, acie nya puɔt Mabur, acɔl Gäi Jɔk. Ai ɣɔ̈k ke pan ka cuɔl dït. Alɛɛr paan ë Gäi Jɔŋ ka cuɔl Maŋaram, paan ë Dhïn Jɔŋ ka cuɔl Mabor Ayaŋ dan ka cuɔl ku Mabor Agut Ajaŋ. Alɛɛr paan ë Gäi Jɔŋ ka cuɔl Maŋaram, paan ë Dhïn Jɔŋ ka cuɔl Mabor Ayaŋ dan ka cuɔl ku Mabor Agut Ajaŋ. Aba lɛɛr pan cuai, aba yen mïth ke bäny, yen ŋuɔn Ayaŋ, Malual Makuany Arɔŋ Yɔm, Malual ŋuɔn Ayɔm. Aba lɛɛr pan cuai, aba yen mïth ke bäny, yen ŋuɔn Ayaŋ, Malual Makuany Arɔŋ Yɔm, Malual ŋuɔn Ayɔm. Ayan aba guath wurec. Ayan pan kuɛɛk ku baraŋ aba kuath, wa bï tik wun agɔŋ, wa bï tik agur bäär, loku pan riääk baai, wa bï tem agudɛn ë buɔɔr. Ayan abï luɔny ɛn ë Makur Ayaŋga, Malony Macar Jɔk, Anhiëën Jɔk, ka cuɔl Atɔny Gäräŋ, acie nya puɔt Mabur, acɔl Gäi Jɔk. Ai ɣɔ̈k ke pan ka cuɔl dït. Ayan aba kuath wurec. Ayan pan kuɛɛk ke baraŋ aba kuath, wa bï tik wun agɔŋ, wa bï tik agur bäär, loku pan riääk baai, wa bï tem agudɛn ë buɔɔr. Ayan abï luɔny ɛn ë Makur Ayaŋga, Malony Macar Jɔk, Anhiëën Jɔk, ka cuɔl Atɔny Gäräŋ, acie nya puɔt Mabur, acɔl Gäi Jɔk. Ai ɣɔ̈k ke pan ka cuɔl dït. Kë piɛth ba lɛ̈k wek pan aŋun, ku bɔl wɔ pan aguet ma, ku dït Maŋaram. Nyandiɛn Amer aba yen wek piɔ̈u bɛ̈n aba yen adäŋ gäc. wëŋda Guir Makir, ku wëŋda Guin Col, ku wëŋda Guir Ayul, ku wëŋda Guir Majaŋ Riaar, paan Deŋ Jur ku Yamath, ku pan Aguin Biur ëbɛ̈n. Magɔ̈k Biur Bul Anyar Bɛ̈ɛ̈i, wa cï kuɔt jɔm, Gonda ka cï ɣet Barkadhal, wa bï weŋ kuɛɛr weŋ de mɔn Malaŋ Modan, tuŋ kääk acie weŋ ye luel arïïr, wa ba thiɛɛi laar bï pan mɛnh nyanda. Magɔ̈k Biur Bul Anyar Bɛ̈ɛ̈i, wa cï kuɔt jɔm, Gonda ka cï ɣet Barkadhal, wa bï weŋ kuɛɛr weŋ de mɔn Malaŋ Modan, tuŋ kääk acie weŋ ye luel arïïr, wa ba thiɛɛi laar bï pan mɛnh nyanda. Mïth ka Guin ya, mïth ka Biur Ajaŋ, wa cï ke jɔl pan Agan Biur Anyar Bɛ̈ɛ̈i. Wala thiëk ker thiëŋda mer akïmda Agan Biur Anyar Bɛ̈ɛ̈i. Mïth ka Guin ya, mïth ka Biur Ajaŋ, wa cï ke jɔl pan Agan Biur Anyar Bɛ̈ɛ̈i. Wala thiëk ker thiëŋda mer akïmda Agan Biur Anyar Bɛ̈ɛ̈i. Mïth ka Guin ya, mïth ka Biur Ajaŋ, wa cï ke jɔl pan Agan Biur Anyar Bɛ̈ɛ̈i. Wala thiëk ker thiëŋda mer akïmda Agan Biur Anyar Bɛ̈ɛ̈i. Wa ba thiɛɛi laar, thiɛɛida kɔc yɔɔc, wa thiɛɛi Deŋ Adɔŋ, wa bï weŋ kuɛɛr wëŋda Guir Aɣɔc, wëŋda Guir Makir, ku wëŋda Guin Col, ku wëŋda Guir Ayul, ku wëŋda Guir Majaŋ Riaar, paan Deŋ Jur ku Yamath, ku pan Aguin Biur ëbɛ̈n. Thiɛɛi laar, thiɛɛida kɔc yɔɔc, wa thiɛɛi Deŋ Adɔŋ, wa bï weŋ kuɛɛr wëŋda Guir Aɣɔc, wëŋda Guir Makir, ku wëŋda Guin Col, ku wëŋda Guir Ayul, ku wëŋda Guir Majaŋ Riaar, paan Deŋ Jur ku Yamath, ku pan Aguin Biur ëbɛ̈n. Magɔ̈k Biur Bul Anyar Bɛ̈ɛ̈i, wa cï kuɔt jɔm, Gonda ka cï ɣet Barkadhal, wa bï weŋ kuɛɛr weŋ de mɔn Malaŋ Modan, tuŋ kääk acie weŋ ye luel arïïr, wa ba thiɛɛi laar bï pan mɛnh nyanda. Magɔ̈k Biur Bul Anyar Bɛ̈ɛ̈i, wa cï kuɔt jɔm, Gonda ka cï ɣet Barkadhal, wa bï weŋ kuɛɛr weŋ de mɔn Malaŋ Modan, tuŋ kääk acie weŋ ye luel arïïr, wa ba thiɛɛi laar bï pan mɛnh nyanda. Piny Deŋ kɔ̈u nyandiɛ̈n Ajöŋ Malony Deŋ Biaar. Ke nyan ë Biaar Manyuɔn, Biaar Agut Ajak ku Biaar Adhok Dɛɛr. Wala kërthï paan ë Jɔŋ Kacuɔl Maŋaram, dhïŋdiɛ̈n ë nyan ë Biaar. Deŋ kɔ̈u nyandiɛ̈n Ajöŋ Malony Deŋ Biaar. Ke nyan ë Biaar Manyuɔn, Biaar Agut Ajak ku Biaar Adhok Dɛɛr. Wala kërthï paan ë Jɔŋ Kacuɔl Maŋaram, dhïŋdiɛ̈n ë nyan ë Biaar. Wëŋ Akuël Amanyuɔn ca diëëc Paladu, ke wun Macar Nyijöŋ ku Macar Kacuɔl, Jɔn Boŋ Dhiëëu, ca gäi Malok, ca gäi Maluet Boŋ. Ku ye ŋadï wak Deŋ Biaar Yen. Wëŋ Akuël Amanyuɔn ca diëëc Paladu, ke wun Macar Nyijöŋ ku Macar Kacuɔl, Jɔn Boŋ Dhiëëu, ca gäi Malok, ca gäi Maluet Boŋ. Man Marial Daki Nyaru Kuɛɛr. Waka bï ke luɔny ɛn bɛ̈ny Makur Jɔk ku Laŋ Mabur, luny aɣɔc cïn cïn wutic yarun. Man Marial Daki Nyaru Kuɛɛr. Waka bï ke luɔny ɛn bɛ̈ny Makur Jɔk ku Laŋ Mabur, luny aɣɔc cïn cïn wutic yarun. Aguɔ ke lɔ thëël, lon de lɔ yï Dɛɛr, o lun yar ba yï ciɛɛt, ajöŋ tiɛŋ kï tueny duɛɛr. Maar luk dɛɛr, luk aya ɣɔɔc tɔ̈. Na dɛɛr yï duk ajöŋ dɛɛr, luk aya ɣɔɔc tɔ̈. Aguɔ ke lɔ thëël, lun de lɔ yï dɛɛr, o lun yar ba yï ciɛɛt, ajöŋ tiɛŋ kï tueny duɛɛr. Maar luk dɛɛr, luk aya ɣɔɔc tɔ̈. Na dɛɛr yï duk ajöŋ dɛɛr, luk aya ɣɔɔc tɔ̈. Anɛn piny Deŋ kɔ̈u nyandiɛ̈n Ajöŋ Malony Deŋ Biaar. Ke nyan ë Biaar Manyuɔn, Biaar Agut Ajak ku Biaar Adhok Dɛɛr. Wala kërthï paan ë Jɔŋ Kacuɔl Maŋaram, dhïŋdiɛ̈n ë nyan ë Biaar. Anɛn piny Deŋ kɔ̈u nyandiɛ̈n Ajöŋ Malony Deŋ Biaar. Ke nyan ë Biaar Manyuɔn, Biaar Agut Ajak ku Biaar Adhok Dɛɛr. Wala kërthï paan ë Jɔŋ Kacuɔl Maŋaram, dhïŋdiɛ̈n ë nyan ë Biaar. Wëŋ Akuël Amanyuɔn ca diëëc Paladu, ke wun Macar Nyijöŋ ku Macar Kacuɔl. pan adu. Ke wun Macar Nyijöŋ ku Macar Gacuɔl, Jɔn Boŋ Dhiëu ku Cagai Malop, Cagai Madet, man Marial Daki Nyarukuɛɛr. Kɔ̈k abï ke luɔny ɛn bɛ̈ny Makur thok, ku lam Mabur, luny aɣɔc cïn cïn ku kï ye run. Man Marial Daki Nyarukuɛɛr. Kɔ̈k abï ke luɔny ɛn bɛ̈ny Makur thok, ku lam Mabur, luny aɣɔc cïn cïn ku kï ye run. Aguɔ ke lɔ ke lun de lɔ gup dɛɛr, o lun ya rɛy cie da jɔŋ tiɛŋ kï tueny nuɛɛr. Mar luk dɛɛr, luk aya ɣɔɔc tɔŋ atuk. Ka dɛɛr ë Juba jɔŋ dɛɛr, luk aya ɣɔɔc tɔŋ atuk. Aguɔ ke lɔ ke lun de lɔ gup dɛɛr, o lun ya rɛy cie da jɔŋ tiɛŋ kï tueny nuɛɛr. Mar luk dɛɛr, luk aya ɣɔɔc tɔŋ atuk. Ka dɛɛr ë Juba jɔŋ dɛɛr, luk aya ɣɔɔc tɔŋ atuk. Sukar Jalë ka mit guɔ piɛth kua däc cï malaŋ. Ë cïn nyanden thiaak ë yïn ë ka ya dhɛ̈r rilic thuŋ ke weŋ, adhɛ̈r rilic thuŋ ke weŋ. Sukar Jalë ka mit guɔ piɛth kua däc cï malaŋ. Ë cïn nyanden thiaak ë yïn ë ka ya dhɛ̈r rilic cïr melik, adhɛ̈r rilic cïr melik. Ku bɛ̈ny diɛɛr wɔ ye jiëër ɛn wɔ wut bä pïïr, ai pïïr kua wɔ cïn akuɛth rut wɛi tök looi ke wɔ nhiaar rut. Nyïïr ŋɛɛr bä tim keek, ku raan tim makethda, Sukar Jalë alor week, ku den thöŋ ke bën ë jɔny cu lor. Nyïïr mɛc adäŋ amuɔɔr ayuɛnke, adhëŋ guɔ ye dɔl luut ka la piɔ̈th cök, ka cie piŋ ana ya man cieŋ atek thok. Nyan alian jin dhïïr adhëŋ ca wïïr acï lor, nyan mawudït yen adhëŋ acï lor. Adhëŋ juëc mathɔn, nyan wun dhɔŋ bap ka lor yïn. Sukar Jalë ka mit guɔ piɛth kua däc cï malaŋ. Ë cïn nyanden thiaak ë yïn ë ka ya dhɛ̈r rilic thuŋ ke weŋ, adhɛ̈r rilic thuŋ ke weŋ. Sukar Jalë ka mit guɔ piɛth kua däc cï malaŋ. Ë cïn nyanden thiaak ë yïn ë ka ya dhɛ̈r rilic cïr melik, adhɛ̈r rilic cïr melik. Ku bɛ̈ny diɛɛr wɔ ye jiëër ɛn wɔ wut bä pïïr, ai pïïr kua wɔ cïn akuɛth rut wɛi tök looi ke wɔ nhiaar rut. Nyïïr ŋɛɛr bä tim keek, ku raan tim makethda, Sukar Jalë alor week, ku den thöŋ ke bën ë jɔny cu lor. Nyïïr mɛc adäŋ amuɔɔr ayuɛnke, adhëŋ guɔ ye dɔl luut ka la piɔ̈th cök, ka cie piŋ ana ya man cieŋ atek thok. Nyan alian jin dhïïr adhëŋ ca wïïr acï lor, nyan mawudït yen adhëŋ acï lor. Adhëŋ juëc mathɔn, nyan wun dhɔŋ bap ka lor yïn. path yen wun nyuak. Ku lɔɔrda, bï jɛ kuɔi awän kuɔi tau din nyan thukar ku bï jaŋ piny. Mi thɔn a ja guɔŋ ë diai lɔ dɔɔr abï ja tïŋ duɔl ëbɛ̈n ë mi diɛc bï riir. Kï ma kual käk ku lɔɔr piɛth a ja guɔŋ ë diai lɔɔr yen wɔ nyi yen a tïn lɔɔr ë jale. DRC riɛm col macɔt ku lɔɔr piɛth a ja guɔŋ mɛnh duken mɛnh wun pa buɔt ku lɔɔrda bï liɛk. Bia ye rul. Athiɛɛr ka ye rul. Athiɛɛr ka Lake State. Buk bɛ̈nyduɔn, wek diäär, buk bï lueel, anɔŋ bï la ciɛɛt, bäk bï gam, ku bäk ŋiɛc cieŋ, ku bï bɛ̈nyduɔn bï jɔ päl ke bï bï looi. Yeah. Ade ja jam ya. Aye wërë la ja jam le nya gɔl gɔl ya. E ya wu. Aye na ja la ni. Aye le ba ni yo ye gɔl gɔl. Yeah. Makuany Arɔŋ ë Jɔŋ Malual Mun Ayɔ̈ɔ̈k. Ayan aba guäth wurëc, ayan pan kuɛɛk ku Baraŋ aba guäth. Wɔ bï tik dun agɔŋ, wɔ bï tik akurban, loku pan riääk baai, wɔ bï tem agutdɛn ë Bor. Ayan abï luɔny ɛn ë Makur Ayaŋga, Malony Macar Jɔk, Anhiëën ë Jɔk, ke cuɔl Atoc Gäräŋ. Acie nya kuɔt Mabur Acol Gai Jɔk, ai ɣɔ̈k ke pan ka cuɔl dït. Ayan aba kuaak wurëc, ayan pan kuɛɛk ke Baraŋ aba kuaak. Wɔ bï tik kun agɔk, wɔ bï tik akurban, loku pan riääk baai, wɔ bï tem agutdɛn ë Bor. Ayan abï luɔny ɛn ë Makur Ayaŋga, Malony Macar Jɔk, Anhiëën ë Jɔk, ka cuɔl Atoc Gäräŋ. Acie nya kuɔt Mabur Acol Gai Jɔk, ai ɣɔ̈k ke pan ka cuɔl dït. Ka lɛɛr paan Gai Jɔŋ ka cuɔl Maŋaram, paan thïn Jɔŋ ka cuɔl Mabor Ayaŋ dan ka cuɔl ku Mabor Agut Ajak. Ka lɛɛr paan Gai Jɔŋ ka cuɔl Maŋaram, paan thïn Jɔŋ ka cuɔl Mabor Ayaŋ dan ka cuɔl ku Mabor Agut Ajak. Aba lɛɛr pan cuai, aba yen mïth ke bäny, yen Mun Ayaŋ, Malual Makuany Arɔŋ ë Jɔŋ, Malual Mun Ayɔ̈ɔ̈k. Aba lɛɛr pan cuai, aba yen mïth ke bäny, yen Mun Ayaŋ, Malual Makuany Arɔŋ ë Jɔŋ, Malual Mun Ayɔ̈ɔ̈k. Ayan aba guäth wurëc, ayan pan kuɛɛk ku Baraŋ aba kuaak. Wɔ bï tik dun agɔk, wɔ bï tik akurban, loku pan riääk baai, wɔ bï tem agutdɛn ë Bor. Ayan abï luɔny ɛn ë Makur Ayaŋga, Malony Macar Jɔk, Anhiëën ë Jɔk, ka cuɔl Atoc Gäräŋ. Acie nya kuɔt Mabur Acol Gai Jɔk, ai ɣɔ̈k ke pan ka cuɔl dït. Ayan aba kuaak wurëc, ayan pan kuɛɛk ke Baraŋ aba kuaak. Wɔ bï tik kun agɔk, wɔ bï tik akurban, loku pan riääk baai, wɔ bï tem agutdɛn ë Bor. Ayan abï luɔny ɛn ë Makur Ayaŋga, Malony Macar Jɔk, Anhiëën ë Jɔk, ka cuɔl Atoc Gäräŋ. Acie nya kuɔt Mabur Acol Gai Jɔk, ai ɣɔ̈k ke pan ka cuɔl dït. Cï biɛt ba lɛ̈k wek pan aŋun, Makuɔl wɔ pan aguet, Ajuk awäc diɛɛr acï döŋ piny nyin Ajuk. Aye ŋa kuc Ajuk Deŋ Biaar, Ajuk acï baai lɛɛr. Amɔr Aŋan Deŋ yo man Biaar Deŋ, kuadan wal man Aliɛɛr. Diɔ̈ɔ̈r Kon Jale, diɔ̈ɔ̈r wun Ajak Makul, diɔ̈ɔ̈r Waŋ Dol, anyin Madiŋ jɔt ayaŋ nyan Biaar Deŋ, diɔ̈ɔ̈r Adhuk Dɛɛr. Amɔr Aŋan Deŋ yo man Biaar Deŋ, kuadan wal man Aliɛɛr. Diɔ̈ɔ̈r Kon Jale, diɔ̈ɔ̈r wun Ajak Makul, diɔ̈ɔ̈r Waŋ Dol, anyin Madiŋ jɔt ayaŋ nyan Biaar Deŋ, diɔ̈ɔ̈r Adhuk Dɛɛr. Kë ba lɛ̈k wek wa juɔ̈ɔ̈r cï guiir, ba lɛ̈k Majuk agut Agɔɔk ku pan col lon acï ku Makuën Awil Deŋ Aguek kan cath wa mɛnh nyandiɛ̈. Ku Mabiöör wël abuk thiɛɛr, ku löŋ abï tem ya lon ayak, luɛl ke thïŋ amer Ajuk. Kë ba lɛ̈k wek wa juɔ̈ɔ̈r cï guiir, ba lɛ̈k Majuk agut Agɔɔk ku pan col lon acï ku Makuën Awil Deŋ Aguek kan cath wa mɛnh nyandiɛ̈. Ku Mabiöör wël abuk thiɛɛr, ku löŋ abï tem ya lon ayak, luɛl ke thïŋ amer Ajuk. Ba lɛ̈k yïn Adam Gai Jɔŋ ka cuɔl. Akïm Majuk awäc diɛɛr acï döŋ piny nyin Ajuk. Aye ŋa kuc Ajuk Deŋ Biaar, Ajuk acï baai lɛɛr. Kë ba lɛ̈k yïn Adam Gai Jɔŋ ka cuɔl. Akïm Majuk awäc diɛɛr acï döŋ piny nyin Ajuk. Aye ŋa kuc Ajuk Deŋ Biaar, Ajuk acï baai lɛɛr. Mïth ka kuën ya mïth ke Biöör Ajaŋ, wa cï ke jɔl paan Agan Biöör Anyar pɛɛi. Wala thïk keer thiŋda mer akïmda Agan Biöör Anyar pɛɛi. Mïth ka kuën ya mïth ke Biöör Ajaŋ, wa cï ke jɔl paan Agan Biöör Anyar pɛɛi. Wala thïk keer thiŋda mer akïmda Agan Biöör Anyar pɛɛi. Mïth ka kuën ya mïth ke Biöör Ajaŋ, wa cï ke jɔl paan Agan Biöör Anyar pɛɛi. Wala thïk keer thiŋda mer akïmda Agan Biöör Anyar pɛɛi. Wa ba thiɛɛi laar. Thiɛɛida kɔc yɔɔc, kua thiɛɛi Deŋ Adɔŋ, wa bï weŋ kual. Weŋda Guir Ajuk, weŋda Guir Makir, ku weŋda Guin Cɔl, ku weŋda Guir Ayul, ku weŋda Guir Majaŋ Riaar. Paan Deŋ Jur kuc amääth, ku paan Aguin Biöör ëbɛ̈n. Thiɛɛi laar. Thiɛɛida kɔc yɔɔc, kua thiɛɛi Deŋ Adɔŋ, wa bï weŋ kual. Weŋda Guir Ajuk, weŋda Guir Makir, ku weŋda Guin Cɔl, ku weŋda Guir Ayul, ku weŋda Guir Majaŋ Riaar. Paan Deŋ Jur kuc amääth, ku paan Aguin Biöör ëbɛ̈n. Magɔ̈k Biöör Bul Anyar pɛɛi. Wa cï kuɔt jɔm, Gondak acï ɣet Barkadhal, wa bï weŋ kuɛɛr, weŋ de mɔn Malaŋ Mɔ̈ɔ̈dan, döŋ kääk acie weŋ ye luel arïïr, wa ba thiɛɛi laar bï pan mɛnh nyanda. Magɔ̈k Biöör Bul Anyar pɛɛi. Wa cï kuɔt jɔm, Gondak acï ɣet Barkadhal, wa bï weŋ kuɛɛr, weŋ de mɔn Malaŋ Mɔ̈ɔ̈dan, döŋ kääk acie weŋ ye luel arïïr, wa ba thiɛɛi laar bï pan mɛnh nyanda. Mïth ka kuën ya mïth ke Biöör Ajaŋ, wa cï ke jɔl paan Agan Biöör Anyar pɛɛi. Wala thïk keer thiŋda mer akïmda Agan Biöör Anyar pɛɛi. Mïth ka kuën ya mïth ke Biöör Ajaŋ, wa cï ke jɔl paan Agan Biöör Anyar pɛɛi. Wala thïk keer thiŋda mer akïmda Agan Biöör Anyar pɛɛi. Mïth ka kuën ya mïth ke Biöör Ajaŋ, wa cï ke jɔl paan Agan Biöör Anyar pɛɛi. Wala thïk keer thiŋda mer akïmda Agan Biöör Anyar pɛɛi. Wa ba thiɛɛi laar. Thiɛɛida kɔc yɔɔc, kua thiɛɛi Deŋ Adɔŋ, wa bï weŋ kual. Weŋda Guir Ajuk, weŋda Guir Makir, ku weŋda Guin Cɔl, ku weŋda Guir Ayul, ku weŋda Guir Majaŋ Riaar. Paan Deŋ Jur kuc amääth, ku paan Aguin Biöör ëbɛ̈n. Thiɛɛi laar. Thiɛɛida kɔc yɔɔc, kua thiɛɛi Deŋ Adɔŋ, wa bï weŋ kual. Weŋda Guir Ajuk, weŋda Guir Makir, ku weŋda Guin Cɔl, ku weŋda Guir Ayul, ku weŋda Guir Majaŋ Riaar. Paan Deŋ Jur kuc amääth, ku paan Aguin Biöör ëbɛ̈n. Magɔ̈k Biöör Bul Anyar pɛɛi. Wa cï kuɔt jɔm, Gondak acï ɣet Barkadhal, wa bï weŋ kuɛɛr, weŋ de mɔn Malaŋ Mɔ̈ɔ̈dan, döŋ kääk acie weŋ ye luel arïïr, wa ba thiɛɛi laar bï pan mɛnh nyanda. can cï wɔ tëëk në run gɛ̈ɛ̈c cï lɔ, aye cï ëköölë. Ɣɛn amit piɔ̈u arëët kɔn cï miɛt piɔ̈u cä na röt, an cï ket arëët alɔn cï röt yäu, an röt dɔc yäu, 'cause anɔŋ fuluk. Röt ye dɔc riääk, cï can piɔ̈u miɛt arëët, so ee miɛt piɔ̈u cä geer röt, na yï raan cɔk piny, ke ke malec, ku na yï raan piŋ ɛn, ke Nhialic kenë yïn. Lake State, ka ye Yirol, acä ke loor, ku acä ke leec, ku acä ke luɔɔr pan panɛdiɛn ë ye thaar. Yen ke cɔɔk ë kɔn Jalë, ku ye baai athööc, wo cä ke loor, kɔc dït kuɔ kedhie, wo cä ke loor. Yen ke cɔɔk ye diäär ke Jalë, ku jɔl ya nyïïr diäär ke Jalë, ku nyïïr ke Jalë, we cä ke loor, we cä ke loor, we cä ke loor. Këriëëc ëbɛ̈n apiɛth bï ya gɔl introduction, ɣɛn an ke bɛ̈ny nyïïr ë Thukar Jalë. Rin cä, an cɔl Atɔŋ Amɔ̈r Ayuën, an nyan Thukar Jalë, Abɔ̈dït, Amabith, ku ɛn, an jɔl ya mɛnh nya baai tënë, so amer ë mɔ̈lëndiɛ̈, an nyan Acol Agɔn Kuɔɔth. Ba lɔŋ kɔc bï bir jak juëc. So, kënë ë kë tɔ̈. Yen paandɛn Jalë anhiar kuc jɔt röt yic, na tiëŋkï wɔɔk man, most of us aa mïth ke nyïïr. Abiaar ke ke röt yic, ë mɛn mɔ̈lëndiɛ̈ ku mär kuai wäär. So, yen ke cɔk de most of us tënë, wɔ mïth ke nyïïr ke Jalë. Jalë paandɛn ë paan nhiaar kuc, ku cäŋ tɔ̈ Jalë tënë, ë cäŋ yen raan ben piɔ̈u nhiɛɛr, acïn apɛth thok wɔ cie röt tir, wɔ nhiaar röt tëwën. Yen ke cɔk de adë, akaar ba lɛ̈k wek në ëkööl wek kɔc Lake State. Raan cï thiëëc nyan Jalë acie ŋɔ̈ŋ pïïrde yic. Të cït Thukar ka thiaak, ë ka cï ŋɔ̈ŋ dït. Thukar Jalë, ku cak la bɛ̈n, ke yïn cï piɔ̈u riääk, aca nyin duëër duëër, ka buk cuc lɔɔk nyin, ku lɔɔk yï cök, ala bï ka ku piɛth. So, aca tïŋ yen ke kënë nɔŋ Napoleon ë Thukar. So, këdiɛn ba lɛ̈k wek, aca ke tïŋ kaka aa nyïïr ke Thukar Jalë, aa nyïïr tïŋ apɛi, aca ke tïŋ apiɛth. They are so beautiful. So, yen aca bia. So, mɔ̈lëndiɛ̈ ke cä ke tïŋ, Napoleon acï bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i ba lɔŋduɔ̈n. Yen adë, acä ke tïŋ ke ɣaakä. Akɔɔr ke bïk lɔ, agokï ya diäär moc ke, ku bï bäny bïk juëc ba lɔŋduɔ̈n, ka kɔɔr bäk Thukar Jalë bäk diëër. Then ba lɛ̈k yïn ë Nasib, wɔ nyïïr Jalë, man ke wɔ tënë, most of us are educated. Lakin job opportunities are rëëc arëët ë Juba tënë wal South Sudan. Yen ba ye piath ë diɔp. Diɔmdu, ku nɔŋ kë ca luɔi yen, ë ke yen ke mɛnhdu ba liep. Ɛn cï be jam wɛ̈t amɛt cë, wɛ̈t amɛt cë ëbɛ̈n, amuk PhD ku degree ku masters. So kënë ee kë tɔ̈. Lakin nyin ë Thukar Jalë cä ke tïŋ tënë, aa nyïïr cï piëëc. Wɔ nɔŋ nyïïr, nyïïr cï piëëc, wɔ nɔŋ Ajɔŋ Ayuën, wɔ nɔŋ Lian Deŋ Kuɛɛr Rɔt, wɔ nɔŋ Amer Rɛɛc Deŋ Mam. Ku wɔ nɔŋ nyïïr juëc kɔ̈k ya dɔ̈c cï piëëc ke tɔ̈ kɔn Jalë, nyïïr käke kuɛɛn kek Jalë nɔm diäk nɔŋ Alian ku Juet ku Abɔ̈dït. So yïn Napoleon, ë wɛ̈tdiɛn akɔɔr ba luath, ku luath yïn acuk kɔɔr cï wäär ben wɔ organization da lony, lakin yïn acïn ku yön, acuk yön ëköölë, ë ke miɛt piɔ̈u, lakin ku jal lɔ kuany cök baide, acan Thukar adï ku pan nyan ken bï la weec. So kënë, ee kë tɔ̈, yïn ca leec, ku we cak leec, we kamaan, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic. Në Nhialic bï tɔ̈ kën wek ku bï wo dhuɔ̈n ë bɛ̈i kuɔn yic ke wek. Ke we cï piɔ̈u miɛt ë cäŋ ë Jalë, cäŋ ë Jalë ke kë cäk yöör, raan ëbɛ̈n ke kë dal tënë, yen ke wɔ ke lec wɔ ka lɛn tɔ̈ bï thaa thok ëbɛ̈n. So, man piɔ̈u ke ka gïn dak abuk gaam, akoor lakin abï kaar, abï jɔk piny. So, na luath malaya ka Thukar ke thiëër, ë ka cak laar, ë kɔ̈k. So, Nhialic kenë yïn. Lɛ Majak Deŋ Akɔl, move forward. Yɛn jam Majak, alu. Thukar apac, cuk baai arëtic. Thukar Jalë, Thukar Jalë waye. Thukar Jalë waye. Thukar Jalë waye. Thukar Jalë waye. Wa weŋ de mɔn malaŋ mo dan tuŋ ka ga je weŋ ye luel arit wa ba thiɛl lar bï pan mɛnh nyanda. Piny dem kɔu nyan yen a juŋ malony dem diaar. Ke nyan ë diaar manyuɔn, diaar agut ajak ku diaar. Thukar Jalë, akar ba ke jɔ tïŋ, ba ke tïŋ wei. Ee Thukar Jalë, Thukar Jalë yïn de. Thukar Jalë, Thukar Jalë anɔŋ nyin, nyin ë diaar, cï ke tiaam. Ke nyan ë diaar manyuɔn, so, ku jɔ wɔ thïn ë köölë. Ayuɛɛr tɔ̈ wɔ thïn ë köölë. Aya ayuɛɛr ë nyïïr diäär, jam nyïïr diäär, ka ye cɔl arëët cï looi. So, ɣɛn a raan jam, acï rɔt lɛ̈k wek, ku ɣɛn ka muk program. Ɣɛn cɔl Adil Jɔŋ Rɛm Makuc. Ɣɛn ë juëc, ɣɛn ë jam röt. Ee paanda. Thank you. Wek kɔc cï bɛ̈n, ë kööl thiëëk kënë, wɔ kɔc kääc yen wɔ rin kɔn lueel, ku buk jɔk. Ɣɛn ë cɔl Mabiöör Atem Mabiöör Deŋ, wän Mabiöör Ayɔ̈r Kuɛɛr Deŋ. Yen wän piɔ̈ɔ̈th nhiaar arëët, ë kööl yen ë cï wɔ kamandɛ ke këc, ku loor ë köölë. Raan jam, ɣɛn ë cɔl Ayɔm Deŋ Awuur, Ayɔm Deŋ Ayɔm. We cä ke muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n, Honorable Napoleon Adhɔk, ku jɔl a kamaan ke bɛ̈n. Rin ciɛ̈n cɔl John Garang Ayi, Ayi Riääk. Shukran. Ee yen apiɛth, wɔ kɔɔr buk thok tënë, ku na cï lëu thok ënɔɔnë, ke wɔ jɔ lɔ program lɔ yic, akɔɔr ku buk cɔl cïk yic, raan jam, an, ke cɔl Aweŋ Kondeŋ, an, ke youth leader, röt thiëëc Karoi. Yen, provider, ku wɛ̈ɛ̈rkua kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, wek aa cuk loor, ku wek aa puɔl miɛt apɛi. Program buk jɔk, ɛn puɔl miɛt ba nɔm bɛ lɔ määr riɛnkiɛ̈, rin ŋööri ke ya taak, aa rin ë raan thiɔ̈k. Raan thiɔ̈k kënë ye cɔl Bec, Bec ku laŋ Bec. So, na cï nɔm maar, malec, wallahi, kërɛ cï wai puɔl miɛt abuk nïïm maar rin ba. Wallahi, provider, ɛmɛn buk provider, buk ke pam. Pam ko cïn pam, buk provider, buk ke pam, ya jamana. Raan thiɔ̈k ëmɛn, ë my co-MC, ë cɔl Nai, Majaŋ Nai. Ee yen wɔ bï gɔl, ku këthiin ba lueel, aa kɔc cï guëër kek aa ca keek loor rin ka Mayor Benjamin Ajöŋ Deŋ, ku rin kï Napoleon Adɔk Gai. Wek cuk keek loor. Wek provider, kɔc ke kääc, kɔc nyuc kën wek ke köölë, Akɔ̈k raan ë cɔl Deŋ Biaar Deŋ Aguek. Akɔ̈k raan ë cɔl Biaar Kuei Dɛɛr. Akɔ̈k raan ë cɔl Yɔm Lual. Ee raan paan ye cɔl Juëët, paan ye cɔl Jalë. Jalë ë nɔm diäk, Jalë anɔŋ Alian, ku ka nɔŋ Apɔ̈dït, ku ka nɔŋ Juëët. Ku kɔckë kek ayeke cɔl Jalë, kek ayeke cɔl Jalë payam. Ale bɛ̈n, ke wɔ ye ke cɔɔl Athɔɔc, paan ye cɔɔl Athɔɔc. Athɔɔc yen ka nɔŋ Pathuyith. Pathuyith yen ka nɔŋ raan ye cɔl Kuɔl Manyaŋ. Athɔɔc yen ye paan ye cɔɔl Baidït ya, yen ka tɛ̈ɛ̈r raan ye cɔɔl Abel Aliɛɛr thïn. Athɔɔc ke ye Baidït ya, yen ka tɛ̈ɛ̈r raan ye cɔl Abdul Agääu thïn, wɔ ye ke cɔɔl Athɔɔc, ku ye cɔɔl Biɔ̈ŋ. Yan kënë lueel ë tök ayuku looi, ku ka yuku tök looi, ku wɔ ye bɛ̈n, ku cop kɔ̈u. Nasib yïn cuk loor ë kööl piɛth ë kënë, ë kööl piɛth, ku ka bä lueel ke kööl piɛth. Ku ke kööl piɛth ënɔŋ ɛn, acan yen kaman, acan kë piɛth yök nɔŋ en. Ku kë piɛth ca yök nɔŋ en, ee kë ye cɔɔl raan. Ee testimony bä gam wek, ku ke kë ye cɔɔl ŋiɛc cieŋ, ee kë yök kɛn kë piɛth. So, kë bä lueel, ee raan, ee lɔ̈ŋ ke bä cɔɔl raan bï bä lɔ̈ŋ. Acan ë thiin kaar bä kɔn lueel, man acä bä lueel. Dhaman ë ye lɔ, raan ë lɔ̈ŋ, abun ayï bï bɛ̈n, ayɔ̈k ë deŋ. Promise akɔ̈u cä bɛ̈n, ke yïn bä bɛ̈n. Can bä lɔ̈ŋ bï gam wɔɔk. Nyïïr apiɛth acan bä pïu bä ke gam kɔc aa yal piny tɛ̈n, ye cï tuɔc. Uncle, welcome, yïn ca tïŋ wäär fi Canada, Christmas time. Ku yïn cï bɛ̈n bä bä bï lööŋ wën wɔɔk ëköölë. Welcome, Thomas Agɔu. Tɛ̈ɛ̈n ë pïïr, kë la yöŋ, ku ë këpiɛth, ku ke töŋ tɔ̈ në Bible, ke Bible seal, ke kë ye cɔl mat, yeku looi kanitha ye cɔl mat lajik, ke ke yen mïth rɔm, kɔc ë thok jiɛɛm, bï ya mat kɔc yiic. Lɛ̈ŋku. Yïn cuk leec Nhialic ë paannhial ku piny, cïn ëkööl ë juëër Nhialic on this ground. Na wuɔtkun ke cï mat, communities ke rou, lɔŋ Athɔɔc, ke lɔŋ Jalë, ku jɔl a lɔŋ Yirol. Ee yen ke mat ë ciɛɛŋkë, ku yen ke juëër ënɔn paannhial. Ë Nhialic, bï ka röt aa kuɛɛk, ku bï luɔɔk, ku bï naŋ kɔ̈k bï bɛ döŋ, kɔc piny ciɛɛŋ nɔm. Yen ee kööl yen cɔl ku paannhial ë ka ye piɔ̈ndu. Bɛ̈n wɔ yiic, aye kööl ë thieei, ku ba ye të kɛ̈ɛ̈c wɔ Bɛ̈nydït ba cɔɔl të lajik, bï nuɔɔmdu nyuɔɔth, nuɔɔmdu mat, bï nuɔɔmdu athiɛɛidu nyuɔɔth. Na wundu, kënë yan awundu Bɛ̈nydït, ba ke thieei. Ba juëër të looi në yeköölë, ee yen ke juëër en bï rɔt lëu në yeköölë ë Nhialic. Yen ë tɔ̈ paannhial, piɔ̈ndu man ë tɔ̈ paannhial ë tɔ̈ piny në yeköölë. Ku bï nuɔɔmdu në paannhial bï tɔ̈ baai të, bï tɔ̈ tënë yeköölë. Ku ba jɔŋdïïtdu lajik, ba miɛɛc ke Bɛ̈nydït, ku ba ye kuan ë thieei, ba kuan Bor, kuan Yirol, ku kuan Junub Thudan. Bï a cäŋ nhiaköl, ke yïn ë lɔ yen, ku yïn buk leec rin de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Reverend, cuk leec, raan bï bɛ̈n, Ë raan family Professor Mayɔm Kuɛrɔt, yen ka bï bɛ̈n. Manh Amer, ke wun Amer ëköölë. Mawërguɔ̈i, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ku yïn ca welcome, wën kɔc bɛ̈n ke yïn kedhie. Professor Honorable Deng, Dengdït, we cuk ke loor, ku we cuk ke bɛ muɔ̈ɔ̈th. Thaa ë lɔ, we kɔc kɔ̈k, cïn këdït bï lueel. Ku rɔt nïïm ëköölë, ee kë gɔl Professor ɣɔn 2007. Aake kïny, ɛn pan Acol Dut. Gokï bɛ̈n, kën Adum Akuur, Akudiaar. Ku la Mabiöör, Madudït. Professor dït cï bɛ̈n ɣɔn, kën Ayuɔ̈ɔ̈t, Bïm cök, acï bɛ̈n, kɔc aake 12. Acäkï bɛ̈n ku luelkï wɔ kɔn nyan thiin, Ajöŋ Deŋ. Wala nyan thiin yurul bɛ̈n ëbɛ̈n, adï kɔc aa thiin adï. Ka bï gam ku acï lawyer, ku cï rɔt ke jɔt, ka bï gam. Acän aye ŋaar, aye raan thiin jiël ë ke kɔ̈k ëbɛ̈n, ke raan cï mer, ke raan cï mer, ke ka bï yen ŋaar. Ku wɔ cï wan ye London 2000, ka cï lɔ sabbatical leave. Wɔ cï jam wan ye, Go piɔ̈u waalë, yöŋ ë thiëëk wɔ ŋɛn raan thiinë. Ë bï bɛ̈n, ku nyan kɛ̈ɛ̈c bï thiaak. So, köölë, ë ɣɔn bï cuk loi thɛɛr, ke paan Junub na cakï bï guiëër, ka nɔŋ kë ye gäk yic. Kënë, ayen wɔ bï lɔ tök ëköölë, after almost 15 years. So kënë, ya lɔ thok, ka lɔ ë Ku ba wärɛn ba cɔɔl, cän ba wun nyuɔ̈th week, ku bɛ̈nydiɛ̈, ba wun nyuɔ̈th week. Kë ye acam thok yaar kenë miɔɔr. Kɔc aa yen keek, abënë ka cïn bɛ lueel alë, yïn nyan wëi bäk, wën, bɛ̈ny Maciëër. Nyan wëi ke ka wälën cï döŋ. Kɔc de Aguec, ya tiŋde, aake kärou. Ku Dɛŋ Guec ënɔŋ wäär, ënɔŋ wäär yen ke raan ku cï döŋ wën ke raan dït. Kënë ë wën a wëi rin ke bɛ̈nydiɛ̈. Ee bä ke bï nyuɔɔth, cän thaar aye lɔ, cï kë bï lueel, cän bä na yöör raan ke cäi, cï bï nyiic, raan ee raan kaar kënë, kënë raan yök. Ë? So, raan ë ka bï muɔ̈th, cï lɔ bï lueel, ku la nyuc. Yɛn a rin dït. Wël acï Mayɔm ke lueel kedhie. Tɔŋ acï Mayɔm wään. Mayɔm ë lɔ thïn Khartoum. Go mi ye lueel. Na la, kan tuɔɔk ke dhïc aca bï lɔ bɛ̈i. Wɔ thiëëc alë ku luɛɛl, a ɣɔ̈k yï ka tuɔɔk nïïm, ye ɣɔ̈k raan tök, ka ye ɣɔ̈k, baai ëbɛ̈n. Go lueel ka ɣɔ̈k mony nya. Yeku wäl ɛn, akën bɛ̈n. Mabiöör Gut aja tɔ̈u ënë we yï ënë manu. Kënë aca bï looi, an cï wɔ bï kuaath. Ku yen man nya, wun man adɔk. Man adɔk, ca looi thok ë wɛ̈ŋ riaar ke këdë. Ku gäi, ca looi thok wok ke këdë. Raan cï döŋ kek ënë, acɔl gäi kok, rin ke bɛ̈ny. Rin ke wun ku wa jɔm dï la jek. Alec bï tuɔr. Agut en thiëëcde, ka nɔm aca liaau, wek kɔc ye rut aca leec. Aya wël yom ë köölë, ba yöök wä raan cɔl Adɔŋ Gäi. Yïn Atuɔ̈r ku jɔl a yïn Adɔŋ Gäi, ɣɛn cɔl ma cäŋ Bɛ̈ɛ̈r Däŋ Wek. Bɛ̈ɛ̈r Däŋ Wek, wun dït Däŋ Wek, ke ye yen ɣɛn nɔŋ ɛn. Ku ë kuc rɔt wën kɔ̈k paan Amer, kï rɔt bï thök yïn, yïn cï kɔc tɔ̈ juëc, bï kɔc juëc ë cin, ku raan cï yök yïn rou ale cin. Ku yïn Amer aca gɔl ë, ba dhɛ̈m paandä ba la bɛ̈ny, ku nyuɔ̈th kɔ̈kkun, ku mony juëc ë kënë, ɣɛn ŋoot rɔt kööl, ɣɛn cï kuëë bɔ̈, acï kë cï kulo, yen ë yïdu, yen lɔ piny ë cök. Ku yïn Adɔŋ Gäi, jɔl telepun ye, jɔl kɔɔr, ku bï yï wä yïn ba yï ŋïn, ku aŋïn, ë taar wä yï. Wä yïn ë piath ŋa thaar ë yïn. Yïn Nhialic. Ai, shukran yaba. Ke pɛ̈i ke looi. Ke kɔc bäkdiɛ̈. Ku ɣɛn aa ke thiëëc. Acan ku bäk ke ɣɔ̈k cï ke yök ɣɔ̈k. Bäk ke dhil ë bɛ̈n, can buk puɔth miɛt, ku ka cï ke mɔc ɣɔ̈k. Kɔc cï dhaman cï buk gɔ̈ɔ̈r, ë wä madha, na puɔ̈n ë Adɔk, Gäi Jɔk, ë buk nyuɔ̈th wek. Adɔk, adɛ̈ ye cɔl Anuɔl, Anuɔl Payam, alë këdɛn ë luel ke ye rul. Anuɔl, anɔŋ yic Diktor Anyuat Aŋui. Anuɔl, anɔŋ yic Jadït Bol. Anuɔl, anɔŋ yic Uncle Acï Jök ë Yak. Anuɔl, anɔŋ yic Diktor Majaŋ ë Tak Piny. Anuɔl, anɔŋ yic Diktor Mabor Makuei. Anuɔl, anɔŋ yic kɔc dït arëët, kaman kɔc cï bä ke lëu kuɛ̈n në wɛ̈t dhamanda. Ke kek kɔc ke, ake aa kɔc bï ke Napoleon bec thïn. Wek kɔc kua wän ayɔ̈ɔ̈k bä Napoleon bä päm, të jë yic thïn. Ëmɛn, ku arɔ̈ɔ̈r ë raan dït baai, abï bɛ̈n, ke bï kɔc ke ya, bï bɛ̈n jam ëtɛ̈ɛ̈n. Ku anɔŋ Honorable Brigadier Jadït Bol Dak, abï bɛ̈n, ke bï kɔc ke kerou, ɣɔn rɔt de thok, bï bɛ̈n jam ëtɛ̈ɛ̈n, ku bï nyuɔ̈th ɣo, ku jɔl a kë cït kë cï wek ë thok, bï bɛ̈n receive. Uncle Brigadier DVD, you are highly welcome. Yen ë former commissioner, ku former commissioner, ku ë former commissioner, ku former commissioner, ë yïn dït, ë cï bï ya ba ba. Ë ya ba. Acï ku, abï ku wëi dït. The same commissioner, dhuɔ̈k baai, ku dhuk baai, ku dhuk baai, ku dhuk baai. Brigadier General Jadït Bol, ku Sultan Makur Ayagan Jɔk. Ënë Sultan Ayagan, Sultan a, pa, pa, pa. Makur Ayagan Jɔk. You are highly welcome, DVD. Thiëëc Nhialic pïïr. Ɣɛn ë cɔl Jadït Bol Dak, ë cuɔl ke tïŋ, ë muɔny Tuɔt, ë mɛnh Kuɛɛr. Payam cɔl Anuɔl, Yerul, ë Rasa. Ɣɛn acï kë juëc bä ke lueel, na nu dhaman, acï kɔc cï piny cï cuɔl ku kɔc jɔ yɔm jɔm. Ka yen puɔ̈u cï tïŋ në wek provider, yen bï dhuɔ̈k wek. Wun cɔl Juëc, wek aca ke muɔ̈ɔ̈th apɛi. Në rin wämätha në Paul Adɔk Gai, jɔl a man Makuek, Amer Benjamin Ajök Deŋ, aca leec, yen cïn wun muɔ̈ɔ̈th rin cïn, cän wek abɔ̈ tɛ̈ɛ̈n acanu. Uncle Professor Machar Kipol, Uncle Honorable Deŋ Athɔɔr Bei, Professor Kok Kituɔl, Professor Tɔŋ Kuɔt Wën, wek aca ke leec, në bɛ̈n cï wek bɛ̈n, anu yïn Uncle Machar Kituɔl, ke tiŋ wun dhuk kën ë yïn dïït ë ɣɔn Khartoum, yïn ca leec apɛi, yïn cï bï bɛ̈n. Jɔk Gai, my brother, cä leec arëët në kë cä looi. Anu Professor Jɔk Gai, wok aa mïth Anuɔɔn, wun ë cɔl Kuɛk, në usra cɔl Nyayiëŋ, yen ë mɛnh Nyayiëŋ. Ë mɛnh Nyayiëŋ, yen Professor, yen Napol Adɔk Gai. Fa yen Adɔk Gai, abä leec bɛ ke tiir. Anu yen, ɛn ë dhɛ̈r rɔn ye jiëc Amal Saker, ke lɔ̈k aa ke ŋuan, ke mïth Kuɛk. Yen a Napol Adɔk Gai, wun thiin de cɔl Makuany Makuëc, wun ë cɔl Agar Makur, wun ë cɔl Thiëëk ë Yɛl Nai, ka jiëc Amal Saker, aya ka dɔm cin Tharai, ka ka Addis Ababa. Fa yen kek acä lɔ brief week, wek acï lɔ tɔŋ lëu, wek abï lɔ thukul yic. Fa cä leec apɛi Adɔk Sam, kalam de kek acï lɔ thukul yic, acï ke lɔ pɔ̈c, ku lek en thukul yic. Fa yen Adɔk among those four children, cï lɔ pɔ̈c. Cï lɔ pɔ̈c, këden cï specialize asa, cï bï nyic yen maktab muk këden asa, rɛ̈ɛ̈r yen maktab kënë bï muk apath. Ee muk raan ke pɔ̈c, yen maktab tɔ̈ yen thïn ëmɛn. Yen awël thok pɔ̈c, ata kɔc bï ja pɔ̈c bï Junub Sudan, yen apɔ̈c kɔc kɔ̈k, ke kɔc kɔ̈k pɔ̈c. Yen awël thok specialize, luɔi specialize, yen nɔŋ yen maktab ëmɛn. Fa yen, mony nyanduɔn, cï rɔt lëu, ŋic käŋ. Ku cï rɔt lëu ŋɔ̈k, yen cïn, nyan, Juëc, cï lɔ gɔn bï yen ɣok, lakin puɔth ë kɔc cɔl Juëc, ke ke Bor ëbɛ̈n, Juëc bɛ̈n, Juëc ë, an cï puɔ̈u miɛt ëpɛ̈ɛ̈i, ee yen ë thïn path. Yen ë thïn path ëmɛn cï tïŋ abɛ̈n shabab Yirol. Ee, wën gɛɛk Bor tɔ̈ Yirol tɛ̈n, abï tɛ̈m ku tuc bilai. Abï tɛ̈m ku tuc. Ku ye dhëëŋ ëbɛ̈n cak bɛ bɛ̈ɛ̈i bei, ye dhëëŋ dïït tɔ̈. Na jɔl a luɔi bï cït kënë. Ye ba ku nɔŋ yïn bunduk ke tëŋ yïn, ku tuc aca bï ke luɔi kënë. Fa yen cä tïŋ rou, në kënë my brother, Napol Adɔk Gai Agar, jɔl a kën, jɔl röör yïn piny wɛ̈ɛ̈r. Acï kɔc jɔl pïïr acïk lɔ looi, rëër cït kan, cïk looi pɛ̈i. Fa yen kënë, acï shabab kɔ̈k attract asa, wek abï ɣɔ̈k jɔt. Wek aba ke nyaai. Fa yen, short history në wunda, kan të lɛ̈k wek an, man Napol Adɔk Gai, në wän ma, në wän ë dhït tɛ̈n ëmɛn, sabab cän jɔt acan, short history, nɔŋ yen wunde, usra de, bɛ du kuɛn, bɛ du kuɛn, agut ëmɛn. Bilic, duui, wok aa wec ë keu. Ye raan tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, wok aa tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, wok yïn nɔŋ bilic duɔ̈n. Cɔl Pawɛl, raan tajiri. Raan ë cɔl Kɔŋɔɔr aca yök. Raan ë rin jali, ɛn Baidït. Ëbɛ̈n Madiŋ Bor. Kë bä lɛ̈k week. Wok, wai pan jɔɔk bï cuɔl. Mɛnh thiin cï thiëëk ke wee cɔl Adɔŋ Gai Jɔɔk. Jɔɔk anɔŋ diäär ke diäk. Anɔŋ tiŋdït ë cɔl Nyilök. Ku jɔ adït lɔ, adït ë nɔŋ Gai, Nyilök ë nɔŋ Macar. Ku jɔ maat abë bɛ̈ɛ̈i jɔɔk en bï ye, ë cɔl Nyidiɛɛr Lueel, anɔŋ Mabor Ayagan, Mabor Agurejaak. Aa diäär jɔɔk ka kedhie, ɛn arɔt cɔl ɛn ë mɛnh jɔɔk, ë Makur jɔɔk kaar kï jam. Ba piŋ ke cɔl Nyayiëŋ. Ke yï dhetem, pan ë cɔl Anuɔɔn Payam. Yen Nyayiëŋ ayï dhetem. Yen Nyayiëŋ kuek ëbɛ̈n ayï dhetem. Anɔŋ kɔc ye cɔl Barangi Yau. Anɔŋ kɔc ye cɔl Ajou Karam. Anɔŋ kɔc ye cɔl Nyuic. Ku jɔl aa liääp, dek liääp, aa kɔc wëi riääk ke piŋ acï kɛ̈ɛ̈k kɔ̈u. Ee kɔ̈k ë tuk ë cï rɔt nɔ̈k wɛ̈ɛ̈r, mɛɛn kë ya leec ëmɛn. Raan ë cɔl Salva cï leec, yen ɣo yiɛ̈n rin ë piny, panda cï kɔc ëmɛn. Alak anuɔɔn ëmɛn baai, baai cï kɔc. Alak nuɔɔr ëmɛn baai diëër lɔ, baai wïït ayaŋ. Ke kë cï rin lɔ, ku baai kony. Wek kuɔɔrdiɛ, Mabor dït ya muɔɔk arëët, Mabor dït en jɔl ayiëk ɣɔk ë pan kuɛk. Ya ɣɔk kuaar piny ke Mabor dït, ɣɔk ya bɛ̈ɛ̈i, ku na kɔ̈k aliap. Ka ɣɔk nɔŋ yï Maŋaar, ɣɔk nɔŋ yï Thɔn Mayan, aca ke yiɛ̈n wek. Alɛɛc aye tääu thïn ëmɛn, acïn kërac ee thïn bï lɔ tueŋ. Ee thiik en lɔ tueŋ, ka pan kuɛk, aya lueel ka na ye ke kuat ë Jɔn ëmɛn, ku cïn kuat ëmɛn, ku lueel ee thïn adɔm gaac, yen cï rɔt jam nhial ë rɔt looi. Paan diäär Bor ë bɛ̈nyda, ë bɛ̈nydït akuma. Ka de yen wën acɔɔk ke rou acï ke yök. Acï puɔ̈u miɛt, ë yen ala dɔk tääu thukuli. Go thɔn yök, go dan dït liac go yök. Ëmɛn, aya dhuɔ̈k lɛc ë lɔŋdɛn. Ëmɛn, jam ya bï kɔc tɛ̈n, luɛɛl, acïn kë dït luɛɛl, alɛc ë Mayiëk Mabor dït. Amuk wɛɛr nɔm, ku cï mɛn. Shukran Sultan, ku Honorable Deputy. Ye Deputy luel gal sukar jale, go ko ka ke ke de go tu ke bai nɔm Bor. Sukar jale ko acu muɔth. Baden, ye yok luel wek ke jal luel cän ke ci Honorable gam ke kɔc kɔ̈k. A ke. But ci Sultan e pɔdi, ka bu ke jal go mat. Deputy ye cï thɔn acï yök. Mabiar thɔn panda. Na ye wek ye cɔl Mamuɔ̈r. Acï gam Benjamin Ajök. Ajök Deŋ Aguek. Deŋ Aguek. Acï dau bɛ yök pei. Ku yïk Mabiör Deŋ Aguek. Aka cï Deputy cï ke gam, kɔ̈k ke abuk ke jal luel cien, there is other two people. Aye wek cuk kek lec. Raan bï bɛ̈n ëmɛn, ana kë ba kɔn nyuɔɔth awën. Professor Gau here, yeah. Kë ba nyuɔɔth ke, ka ban këdït wɔ kuɔn nïïm. Ku cuku mamada cuku nyuɔɔth, ke kï loi kuec ciɛɛl. Mamada ba lueel, ka ba nyuɔɔth wek, aye cɔl Akim Amanɔm Ajöŋ Deŋdït. Akim Amanɔm, ee nyan wundït, ee nyan Kɔŋɔr, ee nyan wundït cɔl Kɔŋɔr, ku ke ŋɔdït, ee nyan Biöördït, ku ke nyan Kɔŋɔr, ee nyan Agän Biöör. Biöör Aguek. So, në ba lɛ̈k wek, të cï we bɛ̈n thïn, ënë cɔc apɛi. So, kɔc yïn bï rɔt jɔt. Yïn bï rɔt jɔt wën mïthku ku ba kɔc muɔ̈ɔ̈th. Man Amerika. Man Amerika, kɔc ca muɔ̈ɔ̈th. Ai. Yen ke kë tï mamada, yen ke kë tï, yen ke Akim Amanɔm. Yen ke Akim Amanɔm Ajöŋ Deŋdït. Manɔm, ee mony Kɔŋɔr kuany yic kapiɛth. Ee raan töŋ tɔ̈ wäär akuma Abel Alier. So kɔc yïn ca loor. Ee naan ka bɛ̈n. Bɛ̈ny Professor Machar Kacuɔl, Deŋ Athɔ̈r Bei, Akök. Baŋ raan, ka cï ke kɔc bɛ̈n aa ke muɔ̈th. Yan raan cï ka cï mɔc yen kun. An mɔc kɔŋ ɣa, kɔŋ ɣa yan mɔc juëc. Juëc bï yan mɔc nyan. An mɔc ya cath kɔc ke. Aca yɔŋ, Deŋ Dau. Adïm kiir ke dhil wut. Ke dhil wut. Aca kɔn raan cɔl Manuel Deŋ Adol. Manuel Deŋ Adol. Bɛ̈ny muhandis kahraba. Aca raan cɔl Yɔŋ Manuel Deŋ Dït. Woi wada kën akima. Ke wɔ kääc ëmɛn, ke kɛc wɔ tën wɔ mïth thɔ̈ɔ̈r, ke wɔ laar. Ku juëc, ku wɔ cieŋ, ku wɔ cieŋ arëët, ku ke bän cieŋ looi. Ayï paan, nyan kai, ke cï kɔc cieŋ acä ke yök. Juëc ke cï cieŋ looi. Ke dhuëëŋ, ke bï wɔ, Ee dhuëëŋda, ë ka buk bɛ mar ë juëëri. Abï dhuëëŋ arou, bï dhuëëŋ arou. Ku buk mony de nyan kai buk bɛn looi. Akënë, ë ka bï wɔ. Wɔ tɔ̈u tëde wɔ juëc. Wël ke dhuëëŋ acie juëc, ke ya lɛɛc ke dït. Acä bï thöl kedhie, abï raan tök ayen tök, wɛ̈t tök, ke kɔc cath yaali, bï alɛɛc bï gam. Ee juëc alɛɛc, ku kɔc ke paan nyan kai alɛɛc arëët. Yïn yɔŋ ŋa Deŋ Dau, ŋa Deŋ Majuak, Majuak. Ee, wun ë jam ni la jëk. Jam yɔŋ Deŋ Dau ka rin ka. Jɔl la tuna jëk, ta le, ta pur de yena. Akima Malom Ajuk, wo wac kuapic, wo ka Ajuk kuc Deŋ Ŋadït, wo Daŋ Deŋ Jurkuc, Malom Ajuk Deŋ Jurkuc, wo Din Deŋ Jurkuc, wo Bol Deŋ Jurkuc, ku ja wɛ̈t bï kɔ̈u Deŋ Jurkuc, Deŋ Jurkuc de wɛ̈t ke thiëëk ku tök. Raan wën lueel ke kuan yen acïn bɛ̈n thïn, ee kuan yen ë safe. Ku an cï bï ɣer arëët, Alɛ ya mecöör ë piɛth cït kan. Ɣɔn thiɛɛk kek, ɣɔn thiɛɛk akïm atɔ̈ Juba ni sana, I think adhil, 79 or 70. Wun atɔ̈ tɛ̈n, na ke dhuŋ la rɔm ma, wun atɔ̈ tɛ̈n tiɛɛk de bil fam, atɔ̈. Ni siba luɛl atɔ̈ tɛ̈n wën, ku jɔ yen ma ciek. Oh, na ŋiɛc kek ëbën, wek a kuɛn ke rin kït ke ëbën. Ku akïm acuk kɔɔr wun aŋɛn, ë tiŋdun we juëët, ë tiŋdun we baai dït. Cäk thiaak, Fa tïŋ dït buk looi mit piɔ̈ɔ̈th ë dhuëëŋ atɔ̈ wo thïn, wo bï kɔc de rin wun wä bï jɔŋ yen ajëk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Anyï piɔ̈u miɛt arëët, në tip, for Adɔŋ, yïn cä leec arëët. Ɛn kë rëër rëër wun Amer, paan cɔl Eldoret. Ke wo tɔ̈u wun yen. Ayïn ŋiɛc të Nairobi. Të duɔ̈n rɔt ŋiɛc an yïn thïn, yen ka cä looi në yeköölë, yen ka cä looi yekööl ɣɔn kënë. So, wëde bä lɛ̈k yïn, mabruk alaikum. We wut paan nyankäi, we wut juëc. Akïm awën nɔ, acï röör juëc bɛ̈n arëët tɔŋ en. Röör juëc arëët. But acuk bɛ yen Benjamin Ajök. Kë yïn wo en Benjamin Ajök, aŋicku, ke wun cɔl juëc, ke wun ruai ë muɔɔr arëët. Ke cïn arëët. Wo ŋic raan cɔl Deŋ Mɔc arëët kuan rɔt kï. Akën nyin kɔn wɛl wei në pathol de guɔ. Col bɛ̈n wo ŋic wo bɛ̈n yen ke cäŋ professor. Ke kën ke ya ruai, ku yen ke yöök wo, akïm yen ke yöök wo yen wei ɣɔn, ë röör ɣɔn yic ëbën. Kï cɔl ruai, aye kuany cök. Amɛr akïm ayï tɛ̈ leec rëët. Yïn cï baba duɔ̈c cä jɔ bɛ pɔ̈ɔ̈c, të cï ke jöŋ de aguek cï ke pïïr. Yen ke tïde kï, yïn mɛnh nyankäi. Yen ke tïde, cïn këdït bä lueel. Jök aye thɔn rët. Akën bä ye rɛɛr, dï cï raan bï cï ŋic ëbën. Ku nyïïr kɔ̈k ye we yen thon, we cä kek leec, we wut juëc, Nhialic kenë week. Ee yen aca nhiaar ke cuɔth cï wok yen thou kë thiin buk lueel. Kë tueŋ ë malec acan wok time cuk bɛ thöl, ee suppose bï a cuɔth ë lueel wɛ̈t tök, ku buk lɔ nyuc. Lakin kë mit, ee raan ëbën kɔɔr bï pïïr. Ee raan ë cɔl Amer Akim akënë, ee kë mit, yïn Napoleon. Këde ye Bible lueel ke ŋuany ke mit, ee yen nya rɛ̈ɛ̈r kurthi ni tɛ̈n. Wok anɔŋ thiëk ke rou, të wën ee wek wo tïŋ ke wo jël won ë yɔm ë Ee tiŋ në nyanden cït en, goku them buk tɔ̈u ke yiic kedhie. Ku amɛi acï wo arëët, na wën piɛŋ en an, bɔ̈ kööl wään Rwanda, guɔ lueel ɛn abï rɔt dhiɛl, can bä bɛ̈n. Yïn amɛi raan bɔ̈, ma my blessing bä bɛ gam. Ë kööl wään wo cï piɔ̈ɔ̈th dhiau arëët, yïn Napoleon, riääk de mɛnh ë kööl lɔn cï nyin määr. Ayok nhiaar bï yak piɛth, ye yen looi rɔt paandu. Kë ca bɛ̈i ee kë lɔ duɛc, ku yïn raan dɛ̈ ŋiɛc aya, yïn ë köölik tënë ɛn. Kɔn ë lok cök ke kuc wo thoŋ liŋlik, yïn yok cɔl nya Apollo, ku yïn ke raan ë tɔ̈u cï yic piööc kɔc kedhie. 1992, yïn gër motor, yan ku motor ë gër lic ye thaar. Na le dïïr, ka le nya Apollo. Ɛn tɛ̈ wëër abë ɛn Napoleon. Na wäär ë jɔk lɔŋ ke yï bɔ̈ biöör daal ë kɔ̈u tënë. Jɔk ŋic ë Napoleon. Ku Amer, ee raan thiëk tënë wook. Ke nyan ë nyanda. Ku na yïn dï kë thiëëk, ke ka mak kë piɛth, ke ka nɔŋ të bï yen thïn. Ë të thuuth yen yak tïŋ ke ye raan bɛ tɔ̈u ke dhuëëŋë, anɔŋ ye raan ŋɔ̈ɔ̈th cï raan kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k. Ku ke yen kuany bï yïn thïn. Amer abɔ̈ thiëëk, paan Deŋ Aguek, yen ke cɔɔk de Majöŋ Deŋ de Jukuc, ku të cï riɛl thiaak thïn. Kënë ayok ŋɔ̈ɔ̈th, ka Amer abï paan ë cieŋ apiɛth, ku Napoleon abï aa kë ŋuai ke mit aya, të rɔt ajuëër ku tënë wook. Ayen, an, bɔ̈ yïn Amer, acän yïn kɔc wo ɛn ka juëc. Yen ke të ye maath kuany cök thïn kën mɛ̈th Nyaŋkai. Ayen, an, bɔ̈ ba bɛ yen baraka dï, ku Nhialic abï thieei, ka ku ka bï lɔ duëŋ apiɛth. Acï piɔ̈u miɛt bä ke kɔc dït kë tïŋ ke cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n. Bɛ̈nyda Deŋ Athɔ̈r Bei, Professor, tɔ̈ wo tök luaak, an, kën bɛ̈n wën, an, bɔ̈ ke ya cï gau, lek wo cï yök. Ɛn ama, Professor Kok, ku ɛn an, happy bä we tïŋ we tɔ̈u tɛ̈n. Kë cï guɛɛr yïn Amer, aye raan tiɛɛi wan, kë ye tïŋ ë duŋ ënë raan tiɛɛi ka wan paandu. Ye ŋic monydu tïŋ ka, ëtɛ̈ɛ̈n monydu ke wɔɔr ë Junub ëmɛn tɔ̈u ënë. So Nhialic kenë week, wek kɔc ë guiir, ku wek cuk ke leec, wek cuet cäk wo cɔl. An, thök tɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo bï thök tɛ̈n, ku ka wo lɔ thök, yïn Amer, ke kööl an, jiël wun ë yɔt thayar yic, wo rɛ̈ɛ̈r baai tök. Safa. Na wo la Adith looi, ke guɔ man cïn gum, ke ke cïn kë piɛth yök köölë. Kë piɛth yök köölë, ee guɔ man cïn gum, piɔ̈u dɛk nhial wo thou wuur. Wek baai, ajuk aa luc wɔ dau, mabar, aye saa 12 ke khamsa bɛ̈n ye thou. Nyan thiëër akën ba tïŋ, ke jal tïŋ kën. Apiɛth, bï raan aa gum, ayen kë piɛth ba yök. Wut juëc, we le yök kek arëët, we cï wo ŋiɛc ciëën, ku cak rɔt tek cin luɔnë. Paan nyan Akima, nyan Akima, we le yök kek arëët, we cï raan yök, nyan ë bä tök ke wek, kɔc dït ëbɛ̈n ke dhil ayok ke leec, arëët Nhialic pïïr. Na cï wec akën leec, atiɛŋ wek kënë kan piɔl ayum, acan kɔ̈k kɔ̈k akïm awɔ cieŋ arëët. Ɛn acï lɔ Nairobi wäär, ku awäär piɛŋ yen ŋa ca rɔt bï dhiɛl, wek ca kek leec. Raan bï bɛ̈n, ee jɔt rɔt wal Athil Madol, ke ye Deputy Chair of Bor Community. Ba bɛ̈n wal dït acan bï nɛn töŋ bï nyan wal muth, ba bï jam piɔ̈u. Athian ɛn ë pïïr, kë tueŋ, community ye run ëbɛ̈n, ba cuɔt ku kuɛth, usra na pɛ̈n adɔk, ba cä ŋuɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. ŋodhia, ka ye tuɔɔc cï. Ala, jɔk ɛn atök pei ke wën ëcë, na wën nyan Ajak. Ka ke tɔ̈ Bor yic, jam yök Bor. Ajɔk ya, Lady Gany, ɣɔn nɔm ruai Ajak. Man, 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 jɔk ŋa kënë, wën mɛ̈thë. Aka ka thin atɔ̈. Wun. Tuk Ajak. Ee kë cï rɔt bɛ̈ɛ̈i, kë cï rɔt looi. Kë cï rɔt looi. Usra cï mat ëköölë nɔŋ, kë cï rɔt looi ëköölë. Në wɔk pan Bor, aa first families, aa families kubar në wɔk. Atïŋ wɔk ënɔ, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ënɔ wut kɔc ŋuan ayï kuɔth diɛt. Ënɔ Majök, ënɔ Kimberly, Kimberly bɛ̈ɛ̈r ku fada, sawa kɔc thukul. Jöŋ Malony në Bathol në wɔk, kɔc Deŋ Aguek, big family, lɔŋ ë Juëc. Atɔ̈ Ajök thïn. We are sorry, man, ta, cïn Ajök thïn ëbɛ̈n, on his way, ke jël, ke lɔ SPLA. Ë jël buk ya nɔŋ ke. He was joining us. Ku gurë nɔm kënë Mamuria, Jesh Shabi, Tim Tato. Lakin na jɔ to Arabia ka hukuma cï tïŋ, moyo ka jesh, taban, ka ja enemies, ka cï rɔt nɔm. Ku to thïn haya, ke one of our brothers to love. Ke raan ë thiëk arëët cï bɛ̈n Jesh Shabi ya, ke looi. Ke jɔl ke Jesh Shabi, I'm sure ke yen ke na wɔ ke tɔ̈ high command ka Jesh Shabi. Kë cï rɔt looi ëköölë, ke wɔ ye Jiëëŋ, ë dhëŋ, Atletico Francis la nɔŋ kë Jiëëŋ cɔl Adhɛŋ. Adhɛŋ, Adhɛŋ de, la wɔ ke maximum shahada gäm raan, raan kënë Adhɛŋ, ɣɔn ke wën Adhɛŋ. Acï luel, yen wën Adhɛŋ, wën yï nyan Adhɛŋ. Mɔnyjäŋ acï yen shahada kamil. Adhɛŋ ke nɔŋ dhëŋ. Bï lɔ rɔt kööl ë dhëŋ. Ŋɛk kën Pathode. Ŋɛk kën mony nyande. Ku kɔc röt riëëu. Ku kɔc röt theek. Acan mïth ke dhil ya bï röt nyiëc ke ŋadï. Ke theki, atheki, anɔŋ value. Na billion. Ni diamond, wala ni tɔ̈ ke diamond ke video. Abï yök thiɛk yic, ë nɛ̈rken, wala yek Juëc, wala yek Kɔŋɔr, wala yek Buɔɔr. Fa ka lok ke bän kakë, to these emphasis, our values, our traditional values, ku ë Mɔnyjäŋ. Mɔny aa ye theek, mɔny aa ye nööm, mɔny aa ye Pathode ye theek, ku ayek nööm ya. Fa ë miɛt piɔ̈u arëët, wën Amalek Napoleon, bï kɔc cä Juëc, wut Juëc, bï theek jɔ köölë, theek jɔ köölë, ke miɛt piɔ̈u de wɔdhie. Nyan Akema, wa wäär yï thawa ke wa tɔ̈ thïn, 70s. Nyan Akema, nyan Ajök Malony. Ku na le Manasseh cït kënë, wuɔt ke ye wɔ two areas of Yirol Bor, ku ke mat yic, ee kë piɛth apɛi. Kë cïn ba lueel, culturally, wɔ ye mat tök asas, ee wɛ̈ɛ̈r bï wɔ tem, wɛ̈ɛ̈r ka cï wɔ tem kɔ̈th. An farik ben muɔny Bor ku muɔny Ciëc wala Aliap, maybe a farik of 1 degree or half a degree. It's only in the Nile and administration who are taking. And we used to be one in 60s. I remember, run in the authority, ke Rubek Syria, ke Bor, ke Yerul, ake tok looi. Simply, culturally, we are one people. I'm a pure pay, Uncle Machar Keshwan, Uncle, brothers, Professor, Uncle Deng Athor Bey. Na ke cuɔl kan ë tëthiin, kɔc kɔ̈k cï bɛ̈n. I'm very happy, but now I will walk. I'm very happy in this occasion. Rin community Bor, ku dhɛc wɔ ruac wën wek. Remember, rasa wɔ jai wun ëkö, lɔ tök ë ku diëër, kanisa tök ë wɔ lɔŋ thïn. Ka lueel, our differences, the difference of 1 degree. Otherwise, it's very simple, muɔny Bor, la rip Yerul, muɔny Yerul, bï bï rip Bor. Thank you very much. Në mɛn, bɛ̈th kën kan ë piath abɛ̈k ëbɛ̈n bäk man, jɔl a bäk wun. Ë kɔc bï bɛ̈n ëmɛn, aa panɛɛr Napoleon. Wok anɔŋ Mister Amor Kulaŋ, ku jɔl a Uncle Professor Akok Kecuɔl. Kɔckë, aa kɔc bäk panɛɛr Napoleon Adɔŋ Gai. Hallelujah. Ata kura kala kutigi. Kutigi. Bï yïth bï ke lueel. Wɛ̈t ë Daniel Mayɔm tɔ̈. Ɣɛn ku Ajuk Mayɔm wok wok bï tɔ̈ club dɛ̈t. Aya Ajuk lueel yïn Mayɔm ku ɣɛn wak lɔ Bor. Ku cɔl Atuk Yamin wak lɔ Bor. Ya lueel ku ɣɛn wak lɔ. Na na mɔ̈ thöŋ. Ke kuɔl ë ca tuaŋ dhï bä daŋ. Go lɔ, ku le thɔ̈k yen Ajuk. Go nyai lɔ ror. I think wa cï raan very common to loss. But the really to loss. Then ya Junub, ku puɔt thïn ku bɛ̈n thïn. Now, adɔŋ cï telephone yuk në Nairobi. Ku jiɛɛm yuöör lɔ de Makok, ba lɔ de Mayɔm. Mayɔm alɔ Australia, ku ba buk cɔl lɔ yen. Jɔku lɔ yuöör. Jɔku Mayɔm lɛ̈k kabar, ku abɔ̈, ku jɔ kɔc wën cɔɔl, ku jɔl a jɔku ruac cɔɔl, tɔŋ Mayɔm. Mayɔm cï jal leec thïn thɛɛr, ba jal jakal, paŋ ku cïn yen. Mayɔm, shukran. Ku lɔ cök lɔ, Isaiah cök duëër tɔ̈. Ba tɔ̈ baai tök. Cï Isaiah lueel na yï cï wën yïn akok, ka tak dhil raan puɔth, ka yök mën nyanda. Ku yen më, wut ke, oh, proud of it, wut ke mën nyanda. We are proud of them. Cï ku kɔc wɛ̈ɛ̈r bï ruai looi, bï yen. Na ma nɔm ma jök, kam de dari, ku wai dari yïn, baai tɛ̈n, ku raan nhial arëët. Ke mɛi cï Mayɔm bɛ̈ɛ̈i, ku la tuk tënë apath, ë mɛi path, ë mɛi gɔ̈ɔ̈r të kɔc rin, acï ɣɔn rin raan, ku ma nɔm ma jök, raan cï kuc, ku yï dari, ku ya baai. Ku wek la cïn ë rëët, në pan cuk dɔm cït kënë. Ku jɔ ku cï ku luel ke. Ba thäk bï ke rɔt, ku ya kuɔc rɔt, ku aruai ku muk, ruai ku muk. Acï kɔc thiëu man, bï ya kɔc yic, bï ya kɔc nɔm nhial. Ku dɔ̈k ku yɔ̈ɔ̈k yïn, buk ku tïŋ raan abɔ̈ ku jɔl anyuc kɔc. Ku raan ë keek, bï puɔth bï a buk pial, cïn rɔt lɔ tɔ̈. Thiëëc Nhialic pïïr. Athiëëc Nhialic pïïr. Ɣɛn, ɣɛn ë cɔl Amuɔ̈r Kulaŋ Riak. Ɣɛn, në wël na wa tɔ̈ wa malë. Wun malë. Thiëŋ kënë, ɣɛn ë ca tïŋ wën kɔ̈k kënë atɔ̈ thïn. Ye cɔl Car Africa. Na lɔ gɛm bɛ̈n, ɣɛn atɔ̈ thïn. Akälkï, ë liɛm thuk atɔ̈. Ɣɛn kë kaŋ lueel, alɛɛc tɔŋ atɔ̈. Ca dït bä lɔ daai pan ku pan tɔ̈, ku lɔ yïn nyan kɔc puɔth bɛ̈ɛ̈i. Ke kë thiek yï arït ke. Ɣɛn adɔ̈k leec. Bɔ̈rdu, ba mïth kɔ̈k. Alɛɛc. Në ɣɔn, cï thiëëk kueen. Yan, wël thiëk yï duɔ̈n ŋäŋ, ku bï rɔt wuɔ̈c. An, le bɛ̈n wai bï nyuc, ku loiku, ke kënë, ku looi bï piath. Ke akäl cïn kan tök, piath ku lɔ ŋɛkku, wok ëbɛ̈n. Can wok buk rɛɛc jam tɛ̈n, lɔŋ Bor. Dhiac cï thiëëk wok lɔ, yan wok akï liäk thuɔɔk. Akäl, wak jal lɔ, ku rɛɛc jam Bor. Ke yen, ee kën kek yic, kek yic, thiëëk yic de Professor. kïn ë cä tïŋ thïn. Ku ee këdït röt thïn. Professor ka lɔŋ, ke ŋa thɔ̈r ke tɔ̈. Professor ka kuɔ̈r wël tɔ̈. Bï man akan ë ye nyuɔɔth kan ë këthiek jɔ rëëri. Laŋ, ku laŋ. Piny kïn ë cuɔl ka acie ku jam arëët. Uncle Amor, aye luel aɣok, këdäŋ acuk ja gam akäl ayï walwal mi dïït ëbɛ̈n aye adɔk aye rëët lɔ̈ɔ̈m. Ku na cak ja looi cïmën akäl ka ke yen walwal aŋu ja dhil cam kënë path bäk man. Këdäŋ në cï biɔk be cuɔp walwal cïn kë cï thök thuk. Ëmɛn, ë mada, ku ënë tïŋ nɔŋ ɣo, ënë tïŋ dhiëth ɣo, ku ë monyde ënë dhiëth ɣo. Yen abɛ rɔt tueny ya, tueny dït hukuma. Mama Right Honorable Speaker, Honorable Agum Anyuat Aŋui. You are highly welcome. Kënë mada kënë, ë tïŋ thiëëk yic, ku acï dhiëth mïth, ku ë tïŋ buk rɔt ya, ku lok lui ke ril kɔ̈th already. Yen apath, atan ku bäk paam, we wedhie. Alec Nhialic, ba kaŋ lueel, ba kaŋ lueel ruɔ̈n thok ëbën piɛl ë guöp. Raan, ku raan, ku wɔ cä mɔ̈r rin ke Nhialic. Kan a cɔl piŋ raan nɔm shahada milad karou, ku cï ëbɛ̈n nɔm shahada milad yïndä, kan a cɔl Anyuat, kan a cɔl Agum Anyuat. Wärgak yic duɔ̈n ë cɔl Agum Jacob. Na cï bɛ gɔ̈t ke aca gam. Ka mit puɔ̈u, ka lec Nhialic. Aka cï da jɔt piɔ̈u wɛ̈ɛ̈r. Ka lec Nhialic apɛidït. Ku kɔc wën jɔk kɛ̈n piɔ̈u kedhie, në laam, në laam, Nhialic bï ke muk. Abuk wël akäl abuk kän bɛ̈n looi. Ɛn thiëëk apath arëëtic, tiŋ Amer, acïn ke path, aca ke yök thïn. Aye Muɔnyjäŋ, tënë jɔk thiaak, ku cök kɔ̈k bɛ gam, tënë Mandït Jɔk. Tɛ̈n ke luɔi ɣön Mandït Jɔk. Junub yïn, akäc nhial. Kënë cä döŋ baai, adɔk yic. Kënë muk mïth. Ke thiäŋ, aye Muɔnyjäŋ lueel, yïn ayuk dhiɔp. Ke ca bï cuk yök. Akë jɔ thiëc kɔc, Mandït Jɔk. Ee, tënë mi thiɔ̈k wɛ̈ɛ̈r du Mandït Jɔk tɔ̈ baai Bor, ya lui baai. Lakin pur adam nɔm piny. Abak päl lo. Ku riɛm piny, en loi kë cït kënë. Akëc ku tak bï en muk cït këde looi Bor, agut cï bɛ̈n arë baai dït, ka bï dhuk, go kuɔ̈n bɛ looi. Acï luɔi ëpɛɛi, ku ya thiëc lɔ Nhialic, bï muk, go ke bɛ looi. Alë bɛ lɛ̈k we, Amer, pande cï dɔm. Kɔc thiëc cï Nhialic ke yiëk, aa kak atɔ̈. Ku na cï pande dɔm, ku ruɛɛi cuk looi wɛ̈ɛ̈r, ku cï lueel tënë en ë Sultan, ku buɔl cï kueen, ku thiëc cï gam. Të dhiëc acï bä bɛ thiëc, abï jɔ bɛ̈n ke pɛ̈c, ye miëth de miëth ke bɛ̈ɛ̈i. Akë cuɔɔk adɔk wɛ̈ɛ̈r pïïr akan të thiëc ke bɛ liu, abï jɔ bɛ̈n. Tɛ̈n pïïr ajuëc röt. Amɛn cï piny naŋ kueer, ku abï jɔ kuath abï jɔ la bol a wär en ke tɛ̈m riäi, a wär yïn nhïm buɔɔth kedï. An lec kɔc kɔ̈k la, ala rasu, Moses Machar ke cɔl. Kɔc tɔ̈ laŋ cäk tïŋkë, ke ka wɛ̈t paandiɛ̈ kekë. Machar ë wën paandiɛ̈, Deŋ Athɔ̈r ke wën paandiɛ̈, Akok ë nɛ̈ɛ̈r babadiɛ̈. Tɔŋ ë wën paandiɛ̈, wën mɛt en monydiɛ̈. Kek aa nhiaar rëëtic, ku wɛ̈t cï jɔk cök, bï rɔt ke rɛ̈ɛ̈r thïn, bï kaŋ tik le nihaya. Nhialic cöök mɔc raan. Amer nɔŋ nyande kïn kë thiöök. Abuk guɔ jam ɛn ŋot ë kor këlä. Cän aca piŋ raan ëbɛ̈n thok. Amer, ke bɛ̈n mit në man ku wun. Ɛn bï thuɔɔu ë cak looi akäl, ke wut Bor, ke yï mat ëbɛ̈n, ba mony nyanduön ba cɔɔl, ba mat wei yiic, bï a cath ke we, ku bï nhom lääu, na ye cak rɔ̈m, luui ke Bor ku cï mën, ku lon ke Bor ëmɛn, aye cath ke röt kɔn. Ku bäk we nyuɔ̈th Bor kɔ̈k ë, bɛ̈n kɛ̈n mony nyanda. Ee raan de luɛɛl, adɔk acä luɛɛl Bor kɔ̈k, acä raan kä dɔm Bor kɔ̈k bï ŋic. Ee kë piŋ aluöör ke mony nyan Bor. Ku cä luɛɛl akäl, acuɔɔc jä nyuɔɔth akäl, mony nyanduön acä jä dɔm cin, acä tɔ̈u në Bor yiic. Acɔl naŋ tëthiin yïn ka tɔ̈u Bor aluöör, abï jɛ liu akäl. Ɛn ɛn mit puɔ̈u, tɔ̈ kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Ku kɔc këc bɛ̈n, në dhuruk kï keke bɛ̈n, aya yök atɔ̈ kɔ̈u. Adɔk, ë manh Lake State, Lake State yic, ë manh Yirol. Në Yirol, ku ka ye cɔl Far West. Far West, aya tut guɛl ke kuɛk, ke nɔm thök, ku nɔm athäk. Kɔc nɔm adɔk, ku ka ye diäk, ku Far West. Na cï ku mɛt ëbɛ̈n, ku ajuɛɛr Yirol. Ka dɔk, ë tök, ku acï dhiëth ke pan aman. Ku tök ë tök, aye wo Nhialic thiëëc. Bï yï kuɛn, bï bɛ yï mïth man. Du man ke, ku cï man ke dhiëëth cï cäär, bï ke bɛ dhiëëth, bï bɛ tɔ̈. Raan ë rɔt piak ëtök. An, amit puɔ̈u, amit röm pande, ku pande bï muk, pande Nhialic, ku abï tɔ̈ wedhie, buk rëër ë kënë, buk ke pɛth ku buk ke looi, kaam Bor, ku jɔl aa Yirol. Ɣɔn ye cï lueel ka bï alëu ke Bor, abï la Bor ke ɣɔ̈k. Bï jɔl looi akäl ë wuɔ̈th la Bor. Kɛn amit puɔ̈u ka ye tik, an, cï daai nyïïr. Akë cï jäl bɛ looi tɛ̈n, ɣok nyïïr, ɣok mät ke nyïïr ku nyïïr kua, ɣok ajam nyanda cïk mony tik, ku röör acï thök. Abuk jɔ bɛ tac kënë. Ɛn gokë jäl abɛ röör kɔ̈k, ɛn bï nyïïr kua ye gam, ke nyïïr abï gam, acï bï pën, ku röör abï bɛ̈n, abï thiëëk. Wek acï ke lueel, cɔk nyam, ee lɔ ke mony tiŋ dɛ̈, mony tiŋ dɛ̈ puɔth ɛn, ɛn tiŋ në mec nen, ke nɔŋ cuk dɛ̈r kaarou. Apath rëtic, ke na mɔnh wuur, an, mit puɔ̈u, ku ɛn bï kɔc tɛ̈n rin ke Nhialic. Apath rëtic ma. Kɔn tim kɔ̈u, ma jɔk yï ku be kɔn tim kɔ̈u. Yïn ma jɔk yï cuk leec acan yï jɔk gam. Amen. Apanan, ɛn abï bɛ̈n, bï ke thii ke gam, bï bï lueel ke kɔc kaŋ lok ke lɔ̈ŋ, maar. Apanan bï pam akec. Ɛn a weŋ, yïn yom cɔɔl ë tɛ̈n bä bɛ̈n. Të cän keny baai pan adiɛ̈, ke ɣɛn ë jäl cath nhom lääu. Të cän keny anuɔɔth, ke ɣɛn ë jäl cath nhom lääu. Wundït ë kuek, acïn kë ye thɔ̈ŋ ke naar piny nhom ëtɛ̈n, kuan thek luth piny nhom aya cɔl naar. Pan adiɛ̈ ke nɔŋ nïïm, ku nɛɛŋ ku Garaŋ. Ajɔŋ ë Garaŋ ku jëk liep. Të ye yen kë luɔi riɛl, ke bɛ̈n adiɛ̈ anɔŋ kɔc ril kɔc wën nhiam kek. DJ. Ɣok aa köör buk thök, ku bäk paraida, ɣok aa thök ëbɛ̈n, lakin ɣok aa ŋoot ke kɔc ke rou. Në mɛɛr raan töŋ buk cɔl, raan dït baai, ku uncle da, Honorable David Deng Athɔ̈r Bey. Apath apam, aŋot ba jal ë wën ë boma, ku bɛ̈n aboma, ku bɛ̈n aboma, ku bɛ̈n aboma, ku bɛ̈n aboma tɛ̈n, Honorable David Deng Athɔ̈r Bey, the former Minister of Finance, former Minister of Road, former Minister of Public Service, Honorable David Deng Athɔ̈r Bey. We community, ɛn kaman. Rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acïn kë dït bä lueel. Ɣɛn acï puɔ̈u miɛt wën. Ku mat thïn, ke dït jɔl baai lueel. Ke jɔ ka cï nyin miɛt. Ku miɛt, ka cï nyin miɛt. Ka cï nyin miɛt. Kɔc ya wä nyin tɛ̈n. Dɔ̈kta ke Mambit, wä tɔ̈ röör an ke riɔ̈ɔ̈k, ënë Mambit cath thok. Ku General, wä kan in charge of SPLA administration. Wä cï bï kuɛŋ bei, wä de. Ë Mambit yic thïn. Adɔ̈k, Mambit, tɔ̈ ku. Ku nɔŋ ril, kööl tök akhiran bï kaŋ cï gal yï ral cï gal. Yen këde la looi tök. Nɔŋ ril wek wok kuɔnya. Yen na cï gal tök, kuany wɛ̈ɛ̈r ku mac ready. Ku gal gal lec. Gal lec. Wala ma bin kor ka ya jal, ma cï rɛɛr ke. Acï luɛl ke rin kɔc kuan yïn ku döŋ piny. Döŋ SPLA. Ëtï, akäl, cïn kë cï dït kan cïn looi. Cïn lɔ bï wärden, bï ku le kuat, nɔm Majuk bï bɛ̈ɛ̈i. Kɔk ril. Anu, ë my boss. Ë bɛ̈ny jɔt, ë ya bï daai. Kɔc yiɛc, nhiam ril. Ku jɔl a mun ë dït nyan ë. Acï rɔl, cï wok la rɔl. Yen ë one of the leaders, bï wak gal. Kën wë rɔl kën acï, he was not intended to come. Then, an jam cï dït ba lueel, alɛc, ba jek ma ke cɔl adɔk. Anu, yen, abɔ̈ Yirol, ku Yirol, abɔ̈ ke bäny, pan bɛ̈n thïn ë cɔl pan Cuai. Pan Kuɛk. Acie pan nɔm cɔk, akuc cɔk. Kën yen jɔl a mushkila de yen adɔk kën, because yen en lɔ bï lɔ Bor, ku le cɔk dɔ̈k, ke lɔ jam, ɛn a ŋäc cɔk. Ku ajɔl cï cïn cɔk. Pan Kuɛk cïn cɔk ke nɔ̈k cïn ke pan Kuɛk. Kɛn, na jam cï këdït ba lueel, nu cï cïn thok riɛl rëët, wël aa ke nyaai thok. Kë lë ba lueel bas, wɛ̈t cï thiëëk cïn a wuɔ̈t. Bï tɔ̈ thïn wɛ̈ɛ̈r. Ala cï raan cï mat thïn. Wɛ̈ɛ̈r aa thëk ba looi, mama, ba yiëk dam, dam. Ku na ba yiëk dam bɛ̈ɛ̈r, dam kerou. Yen, abï jam ba rin ke mony nyande, dɔm bï ke la yiëk ke Yirol, kan bï kɔc Yirol ke kuaar. Au bï ke yiëk, bï ke yiëk ke kuc tɛ̈n. Ku jam adi, ku jam lɛ̈k a. Yen kë la lueel kënë, bär ku miɛt rëët, miɛt ku dië, ba jal ke nyuɔɔth ëkööl. Lakin akäl kë ca looi, kë Dɔkta Yɔ̈k, thïn kën ku ŋuɔɔth, duɔ̈kkë bei puɔ̈u cin. Lakin ya lɛ̈k ë Dɔkta, ku athiɛɛi, nyääŋ en ë Dɔk, ya kɔc, ya ca leec. Shukran, Uncle David, our honorable member. Aye lueel an ɣok aye puɔth miɛt akäl, amer abuk dhil dhuk thiëk. Atɔ̈ piny dɛn bɛ̈n ɣok buk dhil gɛm. Ëlɔn bï ke gal, bï ke dai kuath, ë ɣok lueel tan bï kan dai dɔk, buɔk dai kuath. Ku arɛɛr tɛ̈n ɣok, ë dhuk thiëk. Ku shukran, Uncle David. Yen, wän Nhialic leec, ku kamaan ku acuk ke leec, wël piɛth cï kek lueel. Raan cï microphone bɛ lööm, an cɔl Ayɔm Deŋ Awuur, Ayɔm Deŋ Ayɔm. Kë yen ku ja looi manë, ee kë yen wɔ bɛ̈n, yen ee cɔl alɔk thok. Aku jäl thuɔ̈t thɛɛr wäär yen ë luɔi thïn, aye cɔl aruëëth, yen we diäär, ku jɔl a nyïïr, wën cï röt juiir, we kɔɔr keek tɛ̈ɛ̈n, ba bɛ̈n, bäk bɛ̈n ë dhölic, ku ba juɛɛr të yen ë luɔi thïn ë Jiëëŋ, yen ba looi. Yen ënɔɔnë kɔ̈k ba lɔ ke luɛɛl keek tɛ̈ɛ̈n, lɔ̈ɔ̈da, Mayɔm Biöör Aguer, yïn cuk leec bɛ̈ny, ke cuk yen purtha akɔ̈l ë cuɔl aca guɔ tïŋ, yïn ë nɔŋ yendu, nɔn lɔ̈ɔ̈da, wën kɔc cath kenë yïn. Professor Abdallah Deng, akɔl yïn cuk recognize, yïn anɔŋ yendu, ba kɔl ë cuɔl, yïn tɔ̈ wën wɔɔk, jamdu ë bï tɔ̈. Yen ke cɔɔk bɛ̈ny Alian community, Jɔrɔl Yuaŋ Aŋiɛth, ku jɔl a bɛ̈ny Jɔrɔl Col Majak, ke bɛ̈ny Abuɔdit community. Ku mɛn dï puɔl ke ɣok ke cɔl ke röt tït ke ɣok, ɣɔn agoor bï pam akec. Acan bï kaŋ bɛ̈n, bï röt dït ke bï ke kaŋ bɛ̈n kuɔc gup bï ɣɔn lɛ̈k kapath. Ba ye kɔc man nïïm, ye rul acieŋ dɔ̈ɔ̈r juëc ke Junub. Wok acie kɔc ë tek thok, bï nyan ë kawaja jai caath ë nɔm lääu. Pandan cï raan ë raan dɔ̈k gɔm guɔ̈p, cï wën Arab. Ɛn ë mïth nyan ë kuɛk, cak piŋ. Raan thiɔ̈k nɔŋ munasaba aköl kënë, raan ë cɔl Bilbom akëc akë piŋ kënë, ɛn ë mïth nyan ë kɔc ë ke cɔl kuɛk. Mamadiɛ ee from Kuek. An nhiam panadiɛ, an adït dɔm ke, ba ya raan dït cï mën ë kan, nɔɔr ë ya bänydu yïn yïn tök. An adït tuɔɔr ë, ba lɔ ku tueŋ wä dhia DJ. DJ, DJ. Abɛ Uncle Professor Moses Machar Kicuɔl, abuk cɔɔl, acan bï bɛ̈n, bï bɛ̈n jam. Shukran ya madam barnamij. Ibnu Atapanial, ku dɔɔr piny nɔm, ku la yum puɔ̈u, ku yum man jɔl piny nɔm. Professor Mayom and family, ku kɔn jiël ëbɛ̈n, kɔc cɛ, especially Wën nyan kai, dɔ̈ŋ gai ke family de, wek acä muɔ̈ɔ̈th, kam cï piny cɔɔl. Munasiba, munasiba path arëët. Wonderful munasiba. Wo kɔc cï ŋuɛ̈ɛ̈n, wo aa daai kë loi rɔt mujtama da yic. Na yeku röör thii tïŋ, ke ke nïm duɔ̈k wɛl thakabat kɔ̈k yiic, akthɛr min thakafa biic, ë wo jiët puɔ̈th, kuan cɔl Muɔnyjäŋ, ŋom lɔ kuɛl biöök. Kë loi akan, ee töŋ thakabat ke Muɔnyjäŋ. Cɔl raan cï jɛn ku thiaak, ku ka cï ye munasaba cït kënë, ë jam lë yïn mony nyandië, ku ayï ku acam ëtök. Jɔl munasaba cït kënë jɔl kɔn, jam bï ye liääp thok. Ku jam an usra yic, ya cam ke kɔcke. Kënë munasaba path arëët, apath buk ŋɔ̈ɔ̈k thïn, duɔ̈kkë päl. Kë jɔl kuat, ë ye nyic kë ye looi. Lɔɔr, raan ë ku diëër, bï lueel ke nɔm lɔɔr aa tuc diëër, wël thaau ë wo diëër. Yök ai, ke raan rɛc ku le thiëëc, ye yïn aka ke bɔ̈ lueel raan tuɔ̈c ku diëër. Ye Bor rin cï yök diëër, ke lueel ka Bor bï diëër. Yï kuat tɔ̈ Ithuaia tënë, anɔŋ raan. Ŋɛk ë naŋ rin de, ŋɛk ë naŋ rin de, na le biic, ke lueel ke kuat rin. Kuat kë yï thok rin de, ke yic na rin kuat lɔ rin de ke këden. Aa kɔn cïn kɔ̈k. Thëm kuɔ̈r rït, buk cuɔk pɛ̈t wei. I remember fi sittinat, ë nɔŋ segregation dït arëët pan cɔl Britania. Të le yï Bä lɔ munasiba yic cï dï nyan Andia, Nadi. Jɔl a ɣɛn ë kɔc puɔth amiɛt thïn. Yen yök kɔ̈k ke cï bä thou. No children, no dogs, no pets. Awo kɔ̈k. Yïn jɔ guɔ tik röt yom de tik le tëëk leŋ cök. Raan yïn juëc tënë. Na wɛ̈ɛ̈r cï kɔ̈k bɛ̈n, ke ka bän acï röt waar. Especially ka cï yï kura, acï thakabat waar. Ëmë thiɔ̈k të nɔŋ en team de kawaja tɔ̈ raan col thïn, ke raan cï nyin pɛ̈l, ku gol guɔ tääu, ee mony kawaja jɔt bï cieŋ gem. Ee tariik cï bɛ̈n kï wook, duɔ̈kkë thakabat tɔ̈ cɔk jɔt. Tön kuɔ rëët, ë cï luɔi dɔ̈ŋ gaai athal, buk aa luɔi wɛ̈t thii kɔ̈k wek bɛ̈n ciëën. Ë cie lueel kalam ruai ë kuc, ke kalam farik. La, kɔc aa naŋ këden ë kë buk ë ke nyic. Munasiba kënë, ku kueen wei yï mën kë cï dhal awut thïn, ee këdït arëët. Ba kɔc ne cie paamu na dït munasiba lazim bï looi. Kelif shunu, lazim na mën. Shabab thii ke puɔth gɔl ŋɛɛr ku dït, dɛ̈k röt ɣän kɔ̈k yic. Cï mony kawaja looi, pat jɔl Muɔnyjäŋ ka bï maar. Can aliar kɔ̈u thai kɔ̈k, akter min kɔ̈k ke. Lakin ca kueen tënë mony kawaja cï bɔ̈. Ye lueel wa aliar kɔ̈u kɔc kɔ̈k, akter min adöc kɔ̈k. La, ee këdu kaŋ nhiaar tueŋ, ee kën alec arabat thïn, ye kë wïc bï kɔ̈k kuc bak kuc. Ku du këdu pɔ̈l. Ee munasaba kënë, ee munasaba puɔth arëët. Professor Mayɔm, ee family du, you know, wa yïn yic tök arëët. Ɣɔn tɔ̈ wok jam atɛ̈n, ku cït brothers, a luui luui ke kɔc bï separated, ke bɛ lɔ luui ɣän kɔ̈k, ku la luui ɣän kɔ̈k. Ku ɣɔn tɔ̈ wok jam ë Juba, ku a cït brother ke brother. Ku akan, tiŋ nyan wën wän ŋut, ku cuk mat yic again, buk aa brothers, cï wën than thɛɛr wɛ̈ɛ̈r. Jiɛɛŋda, ɛn mutakid abï rɔt jai juak, buk aa mïth tek. Wan ë jël ë, ku raan cä leec, ya wïc, bï cït kënë bï ya tɔ̈ thïn, bï ya tɔ̈ thïn, alɔ wën. Muɔnyjäŋ ee kuat tök, a physical barriers cït yï River Nile. Na në tek wo lɔ̈ɔ̈m tɛ̈në, ake wo tek yic, lakin wo akuany tök. Wɛ̈ɛ̈r cï disaster guɔ bɛ̈n bɛ̈n goor, majority of people ayï bɛ̈n tem laŋ, ku nɛ̈k ke röt ye run lɔŋ Aliap. Wo ke nhiaar arëët, na dï ka kɔc kɔ̈k. Wo kɔc laŋ, mën yomu, mën thɛɛr gɔl bï jɔl Junub, ee rol bï kam puɔ̈k ke Bor. Wo ka röt yomu cï puɔ̈k, kɔk la kɔc yuɔth thiaak arëët. Man cï lueel ye tɛ̈n ke të cï keec 1 degree wala cɔl buɔ̈n ya, ë lok keeu. Ma fi cï degree tɔ̈ kɛn kɔn, ee thok ë thok woc ma. Lakin ee thok Muɔnyjäŋ thok. Ë tïŋ akan, ku kë cak looi tënë, yïn Professor Mayɔm, acuk ë bɔ̈ tëdan thɛɛr ë wok Muɔnyjäŋ. Duku pɔ̈l, duku tueŋ, buk shabab, ku yïn kɔn thii, ku ke yɔ̈ɔ̈k, ë akhlak kɔn kën, bï ke tɔ̈ thɛɛr, ke tɔ̈, ke tɔ̈, buk ke lɔ wën. Wek wä acä leec, shukran jazilan. Kulu sana wa antum tayyibin. An ke thok wan uncle Deŋ wɛ̈k man aca yök mɛn. Ayï Deŋ lueel yïn nasib, wën amir wek ca ke thieei, ben ke wël ëbɛ̈n. Aluel Deŋ wɛ̈k, wek ca ke thieei, wek ya mer wën nasib Napoleon, ee wek ca ke thieei, ku acïn wɛ̈ɛ̈tda. Uncle Agao, ë jï bï bɛ̈n. anɔŋ Honorable Jai Bol, acï thɔn, acï gam Benjamin Ajɔŋ Deŋ Akuak. Wok anɔŋ Cɔl Juɔk, acï Professor Mayɔm, acï ye Dau. Wok anɔŋ Mabiöör Deŋ Aguek. Cï diäär, cï dhuk yï Dau tani. Wok anɔŋ Baba Adima Manɔɔk, yen ë man dït Jɔk. Acï mɛnhde Mabor Yɛn Naai, acï ye Dau. Kɔc cï röt na wën cɔk gam, man bï bä rɛ̈ɛ̈r cɔk bï we tïŋ ya. Kɔc cɔk gam, gam röt bï we tïŋ. Ɛn raan cï thok ëtënë, aka kɔc cï wën cɔk gam kërë. Ee, Madiŋ Arakec ku organize, and you are highly welcome. Ee yen MC ca leec, raan ka cïn yen ë cuic. Ee mamada, ee waiwaida, Duna Konde. Yen ee piɛc bɛ̈n wäär Australia, ku yen apiɛth acän bï nɛn wɛ̈t thiin bï nyaai de thiëëc cök dhöl. Waiwai yïn bï jam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek juɔ̈r Bor cï mat tënë. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wek Muɔnyjäŋ, paan Abuk, paan Ayuel, paan Bei, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ku wek Muɔnyjäŋ ë jam ë thoŋ tök ëbɛ̈n. Yen cï kak aa cä piŋ ë cɔl Aduna Konde. Tiŋ Amer Ajök ka loi yen, nɔn ka yïn ee yï Macäär ka cuɔl. Ku ka loi yen 2007. Wäär can bɛ̈n, an bɔ̈ ke ɣɛn ke rɛɛc, an cï mïth thok wei, ku cï bä jam ɛn ë mɛnh tïŋ ya ŋoot ke kën ë thiɔ̈k. Ku ca cɔk wɔ ë köölë, ee bä nyuɔɔth, na adï ke yen cieŋ, acie päl thou, ku cieŋ acie päl cɔk, ku cieŋ acie päl tiɛɛl. Kë cɔl cieŋ, aye cɔl cieŋ. Muɔnyjäŋ ë wun, Muɔnyjäŋ ë tök. Anɔŋ raan ë jam an, kuc thoŋ ŋɛk, an, kuc thoŋ ŋɛk, wïc nɔm kuc ku ke thok ë Jiëëŋ. Wïc nɔm kuc, ɣɛn töŋ diɛ̈n acïn thoŋ kuɛi thok ë jam ë Jiëëŋ yic ëbɛ̈n. Aye, na päl thoŋ Bor man, ku jam an, jam ë thoŋ Atut ë guɛl ë ka luɛɛl. Ee ŋu ye kɔc röt nuan, ba ye tök, ku kɔc aa ye tök. Amer Ajök, acuk yiën ke kɔc dït kë ɣɔn, cï kɔc kɔ̈k ke jäl cï man, ku lak Mabiöör aliu, kɔc juëc kɔ̈k aliu, cï kë riääk wël ku röök ŋa, kɔc juëc aliu, kɔc juëc ke bär bï dhal lɔ looi ke thiëëk thïn. Kë cɔl cä kääc ë köölë, ee bä nyuɔɔth ɛn adï ke nyan cï gam kɔc ke keek, ku nɔŋ raan cï yiën en, ee arïïr apiɛth. Ajök, ee wän määth. An, ë thiak, ë mɔc acie, ku paanda ë cïn yic acie. Go lueel acï ɣa, cä cie ɣɔɔc ë kɔ̈k kɔ̈k. Guɔ ya dhiau, awïc wek acuar wei, go lueel ayïn buk yiën acie ku. Mïth ke paan abën ɣɔn bɔ̈ thukul yic aya acie kië. Khartoum kööl ë tɔŋ aa 33, wä tɔ̈ baai wa jök, ade cï lɔ Gilad, ka loi kɔ̈ric, wä tɔ̈ paan ayuc aŋe ba mɔ̈. Na lɔ këde rɔt took ë yöör bei, goku yɔ̈ɔ̈r kɔ̈k. Ku yöökku ka cie tɔŋ ëbɛ̈n en ye cieec, ka ye tɔŋ bï cɔɔr rɔ̈m, ku du lɔ biic, acuk bï pïïr aa jök. Awär le ajök nɔ̈, an cï bï jäl Junub, aba rɔt jiɛɛl Khartoum, na kï mama nɔ̈ yök ke liac cin, nyan cɔl Akëc. Fa ɣɛn, an mit piɔ̈u, amer wän määth, amer ajök, an mit piɔ̈u, an mïth ke paanda kedhie. Ɣɛn, an ke nyan dïït keek kedhie ka thiin ë la thorthor, an ka dïït thïn. Acɔl akɔ̈l lɔ acuk amec arëtic kënë ɣɛn. Amer ajök, an cï piɔ̈u miɛt nyan ë captain. An apiɔ̈u yum kë cï paandu la cieŋ nyan wän määth. Nyaku cie tɛ̈m daai, ke ke cï ka ye la nyuɔɔth, cieŋdunë, yen ka bï kɔc ka paandu cɔɔk bɔ̈ yï ke luel ka naŋ thukar yic alë bï lɔ, acï lëu bï lɔ të kuc yïn cieŋ. Ke ka cï raan bɔ̈ luel aa cï bï ciët tiŋ adɔ̈k. Lakin acïn paandu apiɛth, yen ka ben naŋ kɔ̈k paandu bï jäl bï thiik paandu. Paandu ka, muk paandu apiɛth. Acie nɔŋ kë bï yiën kɔc, yen ruääi looi, ruääi acie dhiɔp. Ani nyan ë wut jɔl ëbën, ku ani nyan ë juöör juëc, ku juëc ë yic ŋuan, ku na le ye mar ke yic rou. Ani nyan ë gäm woi, ku apïïr woi, ani nyan apïïr woi. Baba dië, ee wën ë nyan ë jak Amer Ajök, ë malë në baba. Ka ɣɛn, an bï piɔ̈u yïn nyan wänmääth, yen ka cɔl ɣɛn cɔl dhïïr rɔt, ba bï kɔc ke ɣɛn cï yom thuɔŋ, ku raan diɛɛr ɣɛn thïn, wan ë la cök, ku cïn cï tɔ̈ aguɔ. Ku na cï dëŋ pïu ke monydu, cïn ke la cieŋ, cï ɣadï, yen ke bɛ̈ɛ̈i ɛn. Adɔ̈ŋ Jɔŋ Gäi, anɔŋ ka juëc ke cï röt aa lueel wën, ka ka acuk kɔɔr. Wok thiërdhïc, ye lueel ake duŋ wec, ë lueel abï thok wok alɔ thiëk abï thök, abï thok tuɔɔm ë thiërdhïc ke yï thïn kï, de ke kïn ë ba jɔt. Ka acie kënë thiëk yen ë ke tueŋ. Ke ba paandu cieŋ, cieŋ paandu nyan wänmääth, ku athiɛɛi de nyïïn dït ke wɛ̈ckun thɛɛr, abï lɔ kenë yïn, ku yïn bï guɔ wään ayum, ku yïn bï wɔ ka jök abuk ya taar, ku yïn bï pïïr wën paandu, ku yïn bï ka piɛth kɔ̈k looi, wëndu abï ya bɛ̈ny miäk. Pan kɔc Jɔŋ ë Gäi, yen kek diɛn ca thöl yïn, ku acïn këdë. Reza Machar, ale dhiɔmdu. Ajuk Malony, jëkë Deŋ Ajuk Malony, Deŋ Ajuk Malony, ka Ajuk Malony, yen kek thöl week, rin ke Bɛ̈nydït.